Ég er með YouTube kveikt. Refresh. Upcoming og varst að starta þessi fucking fáið. Hvað stendur? Upcoming. Steve Rogers time. Já. Let's go. Mikið droppar ekki 5 kills maður, bara snammaði búrl. Wallace and Grey. Ég er bara William Wallace. Ef Svenni droppar ekki 5 kills, þá er bara snæmi búrl. Hvar heyrði ég þetta áður? Ég veit það ekki, sko. Ég veit það ekki. Hello ladies, gents, trances, and everybody, whoever the fuck you are. Welcome to my live stream. My name is Steven, aka Steve Arat here. Þú með dróni í lobby ykkur mér, eða? Nei, ég er að fara með mikka þannig að... Þannig ég á ekkert að fara í gluggan. Getur alveg. Svo þetta bara kleimar. Bara hlættur Æ, ég reyndar að... Tímaður. Æ, ég henda einn drón fyrir lobby eða? Ég er með drón. Fucking balaglíki. Já, viljum við dróna maður. Ekki skjóta drónum minn. Já, það er enginn enn einnig. Það var svo bara smoke maður. Er þið með eitthvað á vegnum, eða? Er eitthvað á vegnum, Mikki? Ég veit það ekki, ég er að tekka það. Nei. Gauir, hvað var þetta? Impact? Ó, hann er bak við þarna skápinn. Tjóni, baka það. Drastu Frost? eða? Já. Ping, Gaurinn Ping. mækti í myndaðal. 5 ping inn á. Þetta var easy killing gegnum vegginn. Er hann ennþá? 5? Já. Down. He down, motherfucker. Lesion Week. Hann er down. Hann lífaði. Lilla róttan. Hann er kemur að inn. Svona ég planta. Kemur inn í listana meginn. Eða komin á B, komin á B. Gauir. Plantaði bara. Já, elevator. Gauri á elevator. Elevator. Nei, ég ætla að fara út áttur. Fuck. Nei. Sýttir elevator. Komin inn í lobbyið, þannig að kom B. Rödd pink. Kemur litla herbyggið. Nei. Passa þar, passa þar. Já, hann er með litla herbyggið. Hérna hann veit ekki þessi down. Hann veit það núna. Hvað er hann? Ekki byggja. Gaur, spilaði bara time. 2 ticks. 1. Sér hann? Oh my god. Gauðir, það minna litla, ég myndi ekki sjá hann að það, sko. Herri, akkur í West Europe. Mikki hósta næst. Það er bara betra. Já, með 70 ping. Herri, ég er bara ennþá með sama ping, sko. Já, þeim. Þú ert í Vesti-Európu í garðunum. Jú, já. Bara allir mismunandi ofnum. Farðu láttur upp, sko.
pinginu. Hvað? Lýsunin. Já, vænt. Greinlega. Bullandi Steve Rogers pingi. Þetta var alveg pingsveini. Hvað er ekki gert svona? Þú getur ekki sjálfu gert svona. Já, hann dánaði henni í gegn. Hausinn á svo ping. Þetta er til á Bara YouTube. skrifborð. Já, ég er búinn að seifa líka skrifborðshausinn, sko. Það er ekki YouTube. Ég get alveg hentað á YouTube fyrir því. Nei. Þú ert aðeins með 13 subscribers, ég er með 42. Nú. Nú. Já, það er bara Yep. kallmenn sem followa mig, sko. Já, hvernig fyrir við í gegn? Er ég að fara að púla bal á það? Ég er skoður eim á Það þeirri. Ertu bara ball og að... Með sömu manna sig. Jep. Ógeðslega gaur, hann var að míga þarna á eitthvað um daginn þegar ég var að þrýma. Það er tvallaður. Ég ætti að fatta núna. Ég var ekkert að hlusta, ég var að hlusta en ekki samt, sko. Ég held að það sé sífór undir það, það er alltaf eitthvað grimmir í Ég ætla- mynda af mér. Ég ætla hann að... Já, hann er hérna undir. Hann er hérna undir. Ég ætla hann að ómynda stokk þannig að ég get ekki pussað ykkur í gluggan. Aldrei sér mikk á hýbenu, það er rétt, ég veit ekki hvað ég er að gera. En það þarf að sjá til smá á eiminu. Gæði við mér láttir. Með gói hérna. Svona nærri kætinu eða? Veistu hvað það er, eða? Nei. Sjá þetta cover. Skur hann að dróna það. Hver er elevator? Það er ég virkilega að koma niður og henda flassa eða? Já, það er í hotninu vinstra minn. Hérna. Ég næði ekki. Ó, hann er kominn. Oh my god, sko. Tekinu lobby. Hvað, niðri? Já. Já, var hann niðri? Nei, lobby bara. Ekki þarna, þetta er ekki lobby. Nei, Hann getur samt komið þarna. Æ, ég gaur í square niðri maður. þessi byssa maður. Sendi drónandi niður. Ágætt drón. Þú ert bara með drón, víst. Gekkja nota bara alla 6. Kemst ekkert inn hinna með hvort þið er. Assist. Frostin er inn á B. Oh my God. Nei. Inn á A. Vinstra meginn við brýtsið. Lobby. Oh my god! Þú ert að reypa fucking... Herru ekki lobby eða? Og ég byrjum Gaujo. Justin bara skaut bara öklana af S-inni, sko. Það fyrir ekki bara kæt. Þeir eru niðri, boys. Já, við pushum bara server. Ah. Ég er bara að taka úr leik. Hvað vil ég að fá okkur í server? Baldur Hrannar var að segja að djöðlir er snöggir í attack.
Jú, já. Við erum bara í 20 second meta. Bara erfitt að vera í glugganum meðan er enginn að passa mig í lobby, sko. Já, þetta spila EMP á fucking tussuna hana. Ég skil ekki líka hvernig Sofía hérna chargeði eiginlega ekki Ég var nóg. hérna kæti. Nei, ég skil ekki. Frost í garage. Og fucking Takanja. Ég er ekkert að fara að þetta með Montaigne. Ég glemdi þessu, ég ætla bara að kveikja hann. Fara þig niður Blue, ég skal fara Bara niður fight fire with fire. Við fara erum niður ekki eins og með pitið. Monty. Ég er Hvað? með Blackbeard. Ok, ég sagði að fara Blue. Nei, Gauir. ég er að kveiki fucking Takanja. Hvað minnur að fara í blue? Hefur ekki að fara hann niður með þér? Það er að fara upp? Bitna þarf að vera Blue. Það er að tala um upp þá. Gæta rúna. Ágæðið, hann er hægra megin við. Ágæðið. Jú, já. Einn er í garage. Þú sett upp. Crown Ninja er komin inn á. Þeir eru örugglega bara síðustur að fylgjast með server, sko, hann er inn á A1. Já, sýttur hann að. Bom. Hvað er blue grímur? Hvað mennur við? Það tala um stigan þá bara. Já. Já, Hvað annað maður að kalla það? ég veit það ekki. Stíginn. Ég ætlaði að halda bara halda hetsina en þú varst búinn að drepa gaunan inn á hann, ég bara kom niður stigan. Jú, já. Jú, já. Ég vissi ekki um þetta degja, sko. Þeir banna Kite 100p. Allir með þetta. Já, þú veist að geta pússa, þú veist, með fucking Blackbeard. Hann var að Takanja á fullu. Já, ég var búinn að skjóta með þetta fucking skjöldina, það ert að færa sig. Þú ert bara hlaupa inn guns Var að blazing. hlaupa inn og hann byrjaði að Takanja mig. Baldur sá þetta, sko. Kite eða eitthvað. Grím ekki. Ég á hverju. Það við þurfum kite eða bandit. Þú er bara á. Já, gett. Ertu ekki ennþá komið með skinni grímur? Nei, ég ætla ekki að kaupa. Ha? Hvað? Það er ekki. Þið tveir eru með það. Þú samt spilað mest valkar í áhugir. Já, hvaða skinn er þetta? Nei, ég fatla þér. Ég hef satt niður lítskinn á hann, sko. Loka, er balagluggan? Það varstu... Er ég bara farin? Það er svona til læk, sko. Silent drop. Ég skutt í bréf. Gauður að dróna í lobby. Fíla það. Tók Já, í server alveg. Server? Er það hann að koma blíð? Jakkar.
Hvernig dropshot hann? Ha? Hvar er hann, Justin? Server. What? Þetta hvar er þessi gæra að deyja? Hann er komin inn á ping, 2 ping. Hann er svona 70 átti. Hann er hörni. Það er... Gæri lobby held ég. Já, gæri lobby. Já, geðvikt. Hanna, Castle-vegurinn. Hann er ekstra nú. Draf mig í lobby. Hann er drone á stats. Ok, lobby. Kemur örugglega white. Við erum með cannon. Já, hann er að ping. 2 ping. Niðri? Já, hann er að inn með dróna tvö ping. Hann er niðri. að dróna. Það er bara að bíða. Mikið, býtu bara. Ekki vera greedy. Tók drónas. Kemur white. Hann fyrir upp. Kemur upp square. Square. Hvaða? Hérna? Nei, bakinn á þér. Já, ég var að horfa á hvernig það er aftur square. Ég var ekki að horfa á þig. Já, ekki píkan, bara... Spilið þess að núra. Guður, okkur er hann á mynda. Kemur stóru höruna. Það er bæði. Jú, já. Jú, já. Aspan er öðru skættir. Bara Monty. Monty. Eða kýpa hana. Ég spila master á. Á ég að taka master á það? Ég skal frá. Ég hef svo sexy skinn á hann, sko. Það langar eiginlega frekar að vera smúk. Nei, við þurfum kætt. Ekki spila silencerinn. Ég? Það tala um eitthvað. Spila ACOG frekar, ekki þennan prupp ACOG. Ah! Ég veit að nú ertu með byssuna, sko. Það er ég að fara að gunslinga. Já, það gerir þetta ágætt að rotate. Nei, ég er bara kæt. Crown Ninja-raði. Spila með mér eða. Rotate mikið. Opnaði þetta alveg bara. Nei. Jú. Þegið. Vill ekkert fokkin hoppa yfir þetta. Það er þannig. Jackler uppi, það er square. Einhverju lobby. Fucking Subway eða hvað sem þetta heitir. Bílastæðinu. Garage. Það eru allir að verka með bak. Dórt með þetta. Það er svo lille bissa. Oh my god, ég var fastur!
Í, aðna... Ég trúi því ekki. Tveir í Bara lyftunni. tveir í lyftunni. Oh my god. Næran heads. Ég náði ekki að fara í gegnum þess að rotation hóli maður sem Mikki gerði hann á B. Great. Festist bara og drapst. Skill issue. Já. Þú var bara að hafa voltið áður komast yfir. Ég er ekki talað um það maður, ég komst í gegnum það, en inn á hitt-sætið þarna. Hæ, ég skreiði gegnum hana. Já, ég þurfti að skríða. Bara hlaupa í gegnum það. Nei. Jack, hann er svo ass. Ég valdi í bönisk. Veit ekki hvað var að pæla, sko. Ég ætla að upp Róma. Já, ég þarf fucking impact mútið að Mikki kann ekki að gera rotate. Tík. Já, hérna, fáðu hóli til að skríða í gegnum. Spilaði Kafka mikið? Má það ekki. Það fæði Jú. eitthvað bjór. Sættu okkur sníki uppi. Já. Sneaky Cap is the middle name. Steve Sneaky Cap Rogers. Hvernig settur hérna undir hana? Ekki setja hana Justin Spil og server. Já, ég er með einhverju sjá mikið, sko. Hvar viltu, á ég að setja í garage bara frekar? Eða bara það sem hefði droppið með elevator. Já. Ég get ekki pikkað þetta upp aftur. Það setja Guðjór. Nei, ég get ekki pikkað þetta upp. Mækja sig. Ég mátt loka hérna mikið. Du er uppi í Blue. Nei, ég loka hérna. Já, ok, frá niður. Látum bara vera. Það komið tannan. Þetta er dumb. Þetta er svo ekki dumb. Opnaði aftur skur. Þeir eru að hakka eitthvað. Þeir hökkuði mæstramyndalina inn í A. Ekki skemmti. Hýpa hann uppi. Gekja róm. Bara clean headaði mig. Var ekki sem diggin hatchin, sko. Já, það var Sneaky Cap. Þeir tóku hatsið inn í hérna open. Spilaði bara Mikki. niður eitthvað. Nei. Passaðu Hann er Dudetti. liftinu vinstra megin. Búin að droppa það. Nei. Spilaði bara Guðjóð, maður. Bara spila tíma. Hvernig eru mastermyndalega farnar? Fucking bravo. Droppaði hetsi í lobby, maður. Vol. Great, maður. Fucking hell. Þetta er fucking... Oh my god, sko. Gott spray. Inn í volt. Hann er tveir á ping. Inn í þar. Hvað, þetta tala um Crown Ninja eða? Gæjar. Sástu? Oh my god, sko. Hvað var gott að vera mæstur bara alla myndaði þetta farnar á 2 mínútum. Það 2 segmina.
Hver fyrir aftur niður? Ég er með Já! Ég sver. Af hverju ekki bara slátra þeim uppi? Ég er galinsk. Hvað, ég verið aftur kapkan? Nei. Nei, hendur í kite maður og fucking takkið hett. Hann er Fara alltaf bannaður. skver. Já, ok. Svo heimskulegt, þeir eru bara hýpun og opna uppi bara. Hann opnaði ekki uppi með hýbunum að þetta var Ég sé- soft hjá honum. Æ, ég veit það. Spilaði með Lúsíku. Geðveitt. Alltaf seint. Geðveikt. Åh, nu. Hvað er square? Hann kemur alltaf upp í skver, ég ætla að drepa hann þar. Koma þær í gluggan eða? Já, ég ætla að spila þar. Þú ert svo mikið að vera að deyja og vera að tapast að landi. Þetta er bara að skrifa í skíin, sko. Ætli þetta virki aftur, það er lið. Ég er bara ein að taka headsin, þetta gengur ekki. Þetta eru 3 hats. Ja, lobbyið er eftir, það eru 4. Ég er að vera að deyja við að taka þetta. Næsti. Lobbygluggarnir. Justin, varstu búinn að taka hatsi fyrir neða? Nei, þetta ekki. Grátt þriðja eða. Já, það er ekki búið að taka blue hat sinni. Það er Sölvi server. veit þetta eða. Nei, server. Hver er Graz, eða? Hvað þeir að hakka með Lucy þitt, nei þarna. Hvað er síðast að komið? Ó nei, Spotify skeiðan, ég heyri í ykkurum. Ég er hrættur. En þá, hverju drónur hérna út um allt? Where is it? Það er svo uppi á mér. Hvað er það svo þriðjaðinni? Já. Það er kannski kánga. Nei, hann er uppi í hatsinni sem er opið. Í herbygginu þar. Bara bak við deskið. Var þetta Worldstar? Shooting bot is teabag, brother. Sagði hvernig þetta virkaði. Já, bara því ég var upp í lobby og draf gaurinn þar. Asian sniff. Ok. Ég skal spila niður og Gauji opnar. Þannig að ég ætla að passa
Hvað með hverju er ég að fara að opna? Fór að opna bara með hardbreachi. Já, hver er það? Fældi bara eitthvað. Já, ég veit ekki Þetta er bara fjús eða eitthvað. Nei, ekki refuse. Karta og Pása. Hún er ekki með hardbreach. Hvað ætlað þú í lobby eða? Ég? Já. Nei, en ég ætla að vera niðri, ég get verið niðri en að... Já, ég ætla ekki klukkan ef enginn er að fara í lobby, sko. Nei, ég get spilað lobby. Ég skal bara grillokka þarna niðri og ég skal vera bara í Arkhás. Það sem ég er að stríma, hvað er reygin aftur á bak? Reggin? Já. Á ég að segja það? Já. Það voru bannaður. Ég? Já, Ég er ekki að segja þú ert samt að streyma maður. Já. Það reynda get ég verið blökkumæður, þannig að ég er máriðlega að segja það. Já. Með kapkan. Að það með þinn kamp, þá getur þið verið það. 3 hérna. Það spóna. Voða herma eftir mér að velja kakvan, og því er bestir. Reggi. Ok, ég ætla að fara niður. Hvað, akkur er mikið í glugganum? Ég var að Mikið? opna kakk... Nei, hvað er þið búin að gera út eða? Þið eru ekki búin að taka vegg? Nei, Þú ég er opnar að fara að báða gera. veggi maður. Ég hef bara býð það. Það er ekkert á veggnum minni. Það er ekkert á hann. Æ, hann er í kitchen, maður. Þannig að hann hoppaði bara inn. Píka. Já, geggjað. Ok, ég myndal fyrir að... Ég er ekki myndal. Hver er lobby, hoppa niður. Svona, klukkan, í lobby. Oh my god. Hvað, drullar? Já, ég þarf bara að vinna á... Uppi. Fucking... Vigil, maður. Já. Hvað meina þetta fucking Þessi Crown Ninja er eitthvað að reyna að adda með sem vin. Hvað er reyna að voru drulliðið mig. Setta það. Hann er glæð, dude, are you sure you're part of the base squad? Ég átti reyndar að drepa Frostina maður sem að drapa hann.
Ég spilaði Elevator. Nei. Ég er búinn að opna hatchi fyrir það. Fat Hole og Bandit. Blessaða maður. Ég er örugglega drepinn á lobby. Það er my prediction. Hver er allan að rappella í lobby? Já, ég sé. Þeir eru með Bravo. Þessu. Fucking Bravo maður. Hann hakkaði eitthvað. Já, það er opnað. Svona getur þú castle að... Nei, ég er búinn að kasta allt sko. Ég er svo döður. Já. Opnaði það aftur eða? Já, þess að ég var að spila með Lucian að hann hökkaði. Já! Úti bara í hérna balkóni. Huggar hann? Nei, bara í bridgeinu. Já, í square. Uish! Nei, passa Nei! Já. Hver reinforceaði þetta maður? I don't know, man. Gauð, droppa hann niður! Bakk! Justin! Bakinn á þér, Justin! Senst þér niður, ég kemur lobby, upprætt. Hvað er redd? Lobby, Já, redd lobby, já. Bombi down í mér sko. Viff, Chrome Ninja! Viff! En það er lobby. Hoppaði niður. Nei, kemur í spiral, kemur inn á site. Inn á site. Inn á B ekstar. Let's go. Ég er svo að fara bara að sofa, Svenni droppaði ekki 5 kills. Spila bara með okkur og fangið burgerum, sko. Nei, ég sagði að þú myndir droppa 5 kills, það var það svefn, en það er ekki svefn. Já, ég sagði það ef ég sett að þú droppar ekki 5. Nú, ok, var það svo. Sjáumst. Það Fucking Baldur maður, alltaf robot í kálunni. Ég er að 50 freina fyrir leik. Hvað er Baldur að gera núna maður? What the fuck? Ég er að fá 49. Baldur, þetta er ekki hægt út að míga en ég er að stríma, sko. Ætla að sörta aftur í vest, eða? Mikki má hástaða. Ég er ekki meira líkar með að fá Kanye West. Herru, ég fór hann eftir þennan. Hvað, okkur? Þetta var svo lélegt. Ertu bara yey. Ertu bara yey. Ég held að við munum ekki finna leik með Mikka sem host. Ertu Silvi Þreinar? Skiptir ekki máli. Arnó var að segja að við erum alltaf í vest. Nei. Við
Við erum alveg oft í norð Við eigum að vera í norð. og það er besta pingið þar. Við erum í norðurinu. Ég voru að fá betri ping núna, sko. Akkur dippaður mikið? Gauður, ég var með 28 ping í gær, sko. Hvernig dippaður, bó? Ég gaf þér hóstu, sko. Mikið bara pure host núna. Ég mun örugglega vera að fá svona 100 ping núna. Ég fæði 90, sko, 100. Hvað ætlaðu að byrja að leika? Mikið verið skúr. Nei. Byrjaði að leik mikið? Get off the fucking numbers. Ég er á 50 freymannleik. Hvað er bandar að gera núna? What the fuck? Hvað er það að horfa á þetta? Akkur fæði bara play training? Farðu í playlist? Nei. Playlist. Já. Hvaða boltar gerir í kallinu maður? Slíðringir. Hann er eitthvað svona sveifla síða hárna meðan hann er mjög, sko. Klikaði drengir, sko. Mér getur að finna leik með Mikka, sko. Hann er í helvið þreinar. Hvað er þetta? Collab? Þetta er eitthvað ný tegund. Collab Good Light. Þetta var of gott til þess að vera collab. Svitaður. Hvað er grímur í beer, eða? Jep. Fekkast þeir ekki rauðvin yfir að maður þáttan? Smá södri yfir Love Island. Það geit í lyktin. Ertu ennþá að sniffa þetta drast? Já. Hvernig er þetta ekki búið? Sniffið þetta bara helgar. Ég er bara weekend warrior. Byrja líka með svona titulspenningi þegar föstudagurinn kemur. Já. Nei. Taka kóka í live á YouTube, bruh. Nei, þetta er bara spýtt, Nóri. Þetta. Herri, það eru 4 að horfa á þig. Þú er bara popular. Jep. Hvað er grímur með þetta í gangi líka, eða? Varstu með það í gangi? Var. Hanging on our knees to be popular. Hver er Doc? Fyrta bergið. Hérna Doc sé einhver algjör Snæpaði drónin.
Við erum þannig í norð núna. Yep. Er það stótt að Hudson River? Geta ekki. Þetta er með skambissu? Nei, hann er með prumpið hana. Jú, já. Herri, ég held að þeir eru að koma í bak. Það er bannað. Byrju, Það getur að samið það. Já. Yeah, it's a Brown Town burning down. Allt og hátt. Sagði hana. Þeir eru með ram, nei, þarna, homman hana. Gaur. Hver er dokk? Brown. Hver er ég dauður? Fór okkur í cat can. Getur ekki að samið aftur? Þetta glataða Sami, sko. Oh my god, þeir eru svona 4 að núti. Hvað er Hver er það? Í redd. Nei, Brown. Það er Brown við nekku, tveiri Brown, kemur tíðin mikið. Horfðu í fítólsna þá. þú er ekki, ég hef búinn að skjóta á hann. Ég nætti. 3 inn í, Dokk er svo lélugur. komin inn á, báðir, allir 3. Ég var komin á það. Allir 3 og bíum ekki. Já. Ó, þessi gæði svo lélugur. Braxelito. Voru þeir 3 að róma? Jep. Dokki var að róma niður. Hvað var hann að róma með fucking dog? Bara Flóra sagði það. Ég held að. Voru þeir 3 að róma, við kannum að tala. Nei, það er bara síðan að Sami. Fyrir bara hinstæðin. Getur spila vartin í closet. Beint í það. Getur spila í aðar. Þú ert glataði með kæt. Mikki, Jager. Gasol. Svenni var ekki 1 kill og segja upp í að... Já. Það ekki rotate, svona... Hvað segir ég? Já. Æ. Ég get alveg gert rotate, ég með Sari. Já, ok. Úps, hvaða fokk skaut ég? Mikki, hvar er Jagerið? Það er í glugganum. 1! 2. Ok.
spottaður. Hver ég held að hann hoppaði inn? Svo brána mér. Guð, ég næ ekki að fucking krótsa. Komin í Astro-stíðan. Akkur ekkert í Astro-stíðanum? Glataður. Gaur! Maður. Fucking... Hann bara lappaði upp Astro eins og ekkert. Og það var bara ekkert annað. Þú ert ekki að setja sína Jari í glugga maður, þeir bara flössuðu mig og allt það maður í gegnum hurðina sko. Og Jari tók það ekkert. Nei, og það var bara í glugganum. Spilað þú Kite Game? Ég glataði Þú Kite, voru sagði vortin það. eða? Nei. Það? Nei, fuck Það var maður. wild. Þú voru að spila Skjöldsunni. Vertu Kite, vertu bara með aukina frekar. Ég er ekki að fara að Kite. Ég ætla að taka nokkina niður og eitthvað. Hann var líka að grimma mig í drasslana sko. Hvað er ég að fara að kæta? Veggin þetta? Nei, kætaði inn í closet hjá mér. Hvað? Hérna, uppi. Hólu. Þú setti barb í stiðan. Já, það er bæði jast. Við erum með Electrified Barb. Viltu gera eitthvað með dýrklíðan? Jackal trækkaðar. Jesús. Gauði og svo líður. Hann er komin inn í bedroom, neða bathroom. Hann er dýr. Þessi kvitsvissa maður, Jésús almáttugur. Það er light of gauði. Svo lengi að skilja byssum. Hvernig drapa hann þessi? Hoppaði í bathroom og fór í rotation bara. Þetta er bara Taxed Map. Það þarf alveg að spila Frost þarna líka, sko. Ég mátti bara vera Kite. Taxed map. Það eru 4-0-3. Þessi JV er ekkert eðlilega lélegur, sko. Og bringa bara ekki neitt. Djöðl voru sópaður maður. Bara öll rándinn. Það var ekki sjens. Kæm ekkert óvart að ykkur að sem gaurinn eru champ sko. Já. Við ættum kannski bara verið í vestra.
Ég meina, í Vestmann þá fengum við bara silfur og bronska hjá okkur. Það er allir atvinnulistir in the north. Greinlega. Vartan. Fara í dýr. Það er spánpíkandi, nei! Það er spánpíkandi með glugganum hann að hægri þarna á sillinni sem að voru með drónin. Jú, já. Sá hann ekki svona sko. Var það bara beauty call out, eða? Já. Sett hann ekki elda á þetta? Nei. Gauður, hann er bara kominn inn á B. Það er bara baki. Hvað er hann bara komin inn? Það er gauður í dýr. Hver? Fenrir. Það er enginn inn í B. Hvað reynda að komast inn í B? Passa það á. Kominn inn í hann í bedroom. Ég skal passa bránstandi. Gauður, ég er lélu, tveir í bak! Bakabar. Þetta sé brán líka. Rukku Fenrir í bak. Og síðan senist hann á B. Menni, baka bar. Má ekki panta það? Kemur 90. Segist þér 90. Ég skal landa. 90 kemur A bar. Það þarf að passa mig. Brán. En það er brán. What? Titt á við. Titt. Var það að horfa á þig? Já. Já. Tjöfull er ég lélur í þessum leik. Hvað er ekki alltaf Fenrir að ekki neitt enn sæt sko. Það voru líka þrýr bara hérna í bak, hérna í dýr og astró. Hvernig það banna? Dokkin bara. Ég byrti Harry Tomo, er þetta frændið með homo? On fire. Ég hef með audience. Fucking 100. Þú ert bara í Vestjastinni, í garnum. Hver líka? Ég veit það, það verið vest sko. Nei. Googlaði hver Ísland er. Já, fucking vestur. Það er í norðurinu. Men norður er að tala fucking Svíþjóð. Já, Þeir eru í trófi. Við erum the north. Já, eiga lengst vinstrann. Við erum bara Sean Bean í Game of Thrones, sko. Ég er ekkert að vera að þörma hérna, sko. Spilaði í bönu. Nei. Er það? Ég var alltaf góð með henni. Já. Þú ert bara baldir. Þeir eru að gera hérna Vortenstræti. Þú óttu bara vegginn í bathroom, ok, og... Nice, hann er Flóres. Ég var að segja, það þurfti Flóres. Svo sá ég hann bara. Verið þið tilbúinu bara í glugganum? Já.
Nei, þeir eru með fucking mute. Ég neita. Hvað er það? Það er bara undir glugganum. Já, hann píkaði þetta bara. Af hverju gerir þú út ekki það? Oh my god, sko. Getur ekki að fara í... Hvað viltu? Passa að hoppa þig maður. Hvernig var ég bara stonnaður í 3 ár? Fucking Mikki hittir ekki stonnið þitt. Hann fór inn. Tjekka á YouTube. Ég fór slægið, sko. Hver er Astro? What? Burstar mitt, Og hver droppaði donut núna? Því ég bara... ég þarf nokkuð lengi til að koma mér í gangi eins og alltaf. Ég droppaði líka donut. Já, líka JV. Gefum honum Valor. Gefa hann guidance, fucking glataðar. Hann dó fyrst, gefum confidence. Hvað er að þessu? Ég kom í 0-9 kill death aftur. Brjálaður. Leikur mælir ekkert með rangt, það mælir með treyning. Þetta Valkyrie sem varst að natt yfir sannig. Jep. Why? Sexy. Þetta hann spila Final Fantasy, sko. Trúi því ekki. Nei! Ég var eini sem bannaði sér til ler. Voru ekki mann að tala um að við ætlum að henda okkur í layer? Í staðan fyrir... Bara Emerald Plains kanal. Jú, ég var bara eitthvað að tísa, sko. Nighthaven Labs. Hvernig höfum við Plains? Mikki er einn sem að bannaði, hann bannaði layer. Geir, við vorum að tala um hvað við erum að spila ler. Ég var ekkert með því samtali. Já, víst. Ertu ekki í pungur, eða? Ég hef skrifað bara inn og ég tek ekkert hvað hinn segja, sko. Svo fer hann í Kapkan. Nei. Svo ég bara kann ekkert að spila þetta map, sko. Fuck it, let's go. Ég skal gefa okkur bara myndaðalar. Já. Ég rossa bara út deg og svo er ég bara Þetta er camps. svo lélegt map. Trú ekki sér að spila það. Geggja map. Má ekki fara inn seg og bara
Það bara bannaði enginn. En þú vissir við ætlum að spila Layers? Nei. Þegiðu maður. Það fattar þetta enginn. Þetta er bara klukkan. Þetta rotations. Hvar? Bara eitthvað staðar. Veist ekki eins og hvað rotations kemur? Hérna? Hvað er góður nýjum Forza? Gaur í píki. Það er spónpíka. Þetta bætir þetta ekki stöðuna. Bara lérallt map. Já. Já. Ég skila á spónbygga fyrir framistöðinu eitthvað í síðasta leik. Man ekki eftir það. Ég held að ég er bara fastur þetta inn held ég. Viltu Hann sjá er dollar í fólki þetta. framistöðu? Gauður að koma upp green ass. Já, ég var bara volbengaður. Új! Það er eitthvað gluggagæðir. Þrír hérna á Red Pink. Er að púsinn. Justin í S-inu sér núna. Jep. Bara hamra á vegginn. Hvað hættir bara að skjóta þess að verður bara superior? Má maður ekki skreppi inn að segja hvað maður bara komin í planes, strákur. Bytti kakkan. Jep, með það kills. Nei, þetta er svo mjög gluggagæri, þetta er frost sem máluð, sko. Það spónpíka inn og nýtt spildum upp, sko. Þegiðu. Búin að killa mútið mitt, sko. Hver, mann er ekkert að rottast í þessum mapi. Þetta er skjöldur. Tjók.
Fucking Osa come. Já. Það er klukkanum maður. Það eru tímur einhverja 07. Guður, ég er að... Hvað er dokkurl? Þessi niðri. Kemur Ég- aftur grín. Þú laðist niður þegar ég skaut þig. Oh my goodness. Oh my god. Oh my god, það eru konur út um allt! Ég hat hann leik sko. Headshot, give me. Shooting bodies, 9 bodies, you dumb fucked up, zero man 9 my body boy. Gauður, ég hata að vera að banna lir, sko. Það hataði bara hina, það bannaði enginn. Ég þessi bara að tísa. Já, bannaði leir í staðin fyrir Night Haven. Hini bönnuðu líka leir, þannig að bara... Já, en Night Haven og leir í sama bannfeysi. Þetta mapp er bara permaban, sko. Það var ekkert Night Haven. Gæðin líka Við bara erum í, lífa, nei, sko. Emerald Plains minna ég. Fyrir niður. Ég vinn bara hérna. Já, Já, hvað ertu að vinnum vinna? við að bara glatar að banna. Þið verður bara á tánum næsta search. Vorum að tala um dáðan að við að spila lir og eitthvað sem bannar og lir. Ég las það ekki. Sjokker. Fucking lífæl. Herri var að reporta. Já, ekki náttúrulega cheating. What are you? Þannig að við að taka út í vegginn. Taka hatchet. Heads. Það er út, eða? Það er að loka. Það er út, Jetty. Já, já. Låt nog dögen. Det är redan ping, hela ping. Oh, Twitch, so fucking shit, man! Big job here. Det finns alltså allt of OP. Ah, Oh my god. just... Gauðra gluggan. Já, Bom. tveir í, hérna, brýtsinni. Einn uppi og uppstöður. Ég ekki sé... Ég er bara Bokkin fastur. Bokkin er uppi hann í hvíta, já. Það er tveir í brýtsinni, allavega sem ég saf. Ég ekki sé bombuna, sko, yfir náðina. Þannig að koma út.
Ég sé enga úti, sko. Það er ekki til. What var ég drónt? Næ, ég sé enga. Það var niður inn á. Við erum með... Gauður, ha? Er hann að hakka? Ég var að horfa á myndavélina. Á ekki að koma þar, Grænt ljós ef ykkur í henni. jú, það kom ekkert, sko. Kannski var tímið þínu. Má koma grænt ljós líka. Döður tímið. Á koma grænt ljós bara þegar ykkur í myndaðalni. Harast þró. Samt ekki tekið með, við erum bara 4. Ætti að vera þannig, sko. Ykkur fucking dippar maður bara fá bara nóg ílóð, sko. Tjúks. Ég spila þetta fucking dom, sko. Það vissi ekki af mér. Ég ætla að, ef ég veit af mér að ég púla út sjokka fyrir mig, sko. Skæra svindla, ég er að segja það. Tók mér nákvæmlega eins. Ég var að prófa. Nei, það var ekki að píka drónu. Já, akkur var pinga með hann. Ég var líka að pinga þér. Hann hefur bara verið að pinga sjálfur. Það er spawn kill á ping. Það er dokkaldi. Það kan dippa allir. Ég sé hvað ég er, sko. Þetta map. Bara með sama. Vá, ég misti actually. Vá. That's crazy. Þeir eru með Valk og Echo og... Vissi ekki, minni ílaðu strandurinn að það. Grín. Senastu 2 voru í bak hjá Art. Hann var vinstra megin. Ég hata hana leik.
Og svo gauður aftur, sko. Sama mapp eða? Oh shit. Já. Bara Emerald Plains, bara bann leiðu þú sér það. Þetta mapp er bara permaban. Herri, það eru 4 að horfa, heldur það var bara einhverjir að streamsnappa. Getur verið. Hann bara ekki til leið. Fucking skýta mapp, maður. Já, það er eitthvað, hvað, 2 eða 3 sek delay. Ég held að Justin er að voru host töfum bara í norð. Töpum bara út að vorum í þessum mappi. Þessum gæjar glataðir. Og vorum líka 4 í, hvað, 2 round? Við vorum basically 4 í öll round. Þannig að hann gerði ekki neitt. Og vantar bara aðalmaurana. Emerald Plains. Förum aftur í Emerald Plains. Mestar þá. Ekki séns. Til ég. Til sömu gaurar. Nei. Fucking hendi í bann. Outback að Kanal. ég sé að við getum unni kanalsk. Bra, þið bunna. Þið, oh my god, sko þið vilji bara tapa í dag, sko. Grímur að það spilið ná. Gaur, við erum ég er 2-7 í fucking kanal og 1-3 eða eitthvað í Outback eða hvað sem þetta heitir. Þeir eru champs, nerds, sko. Það er ekkert, þetta er diamonds. Oh my god, sko. Champions. Vá, þetta er bara að cancela þessu út, bönn. Nei, hann er Thermite. Er þetta Baló? Maður sé hann heitir Baldur Simon. Ok. Er það Simon frá Expedition 33, eða? Það er ég. Hver er það? Ég veit ekki. Hvað bylla? Það var ekki Simon. Nei, Simon, hann var ekki í Expedition 33, hann var hann ekki í Expedition 1 eða? Það man ekki, ég las ekki, drasli, ég er ekki nörd. Simon, erfiðasti bossinn í Expedition 33? Hann heitir ekkert Simon. Víst. Hann heitir Það er Radcliffe. Þið vitað að þessu spónbyggja ekki? Vindrán. Hvað, niður í hurðinni? Já. Hvað, þetta er svona þroskaðið? Mikki, veist ekki hver Simon er? Nei. Jep. Ég er með healing tussuna. Það
Það er ekki Gollum gæði, en þetta er ekkert Simon. Já, jú, hann er eftir bossinn. Sagði ég það ekki bara fyrir 5 mínútur síðan? Já, bara var ekki inn í heilanum á mér, sko. Já, ég sko. Svo er hann gamli kallinn. Gamli kall. Æ, pappinn. Sjá Baldur Símonsson. Það er eitt Grín. vík í grín. Ná, hann ekki að opna það. Þú var inn, Sunni. Nei. Ég er að pælja að hoppa inn, sko. Ég held að ég geti gert það, sko. Þetta fara ykkur. Fucking one you want. Oh my god, Frosty, New Bridge, 50. Hvað er restar svolítið? Damn it. Já, hvað er restar? Fennur. Redd, mikið. Þau eru redd. Green og New Bridge. Æi, hann pussa mig, maður. Fucking Fenrir og Bullet. Þetta er svo kjaftaði, sko. Hann var í Hann lappaði inn 90. mitt í skópið, maður. Hann er með recall mod, great. Fokkin með recall mod, bæði. Dokkaður. What? Er Doc bannar í næsta landi? Með recall mod, maður. Það er 90-90. Já, já. Ég er fann að gleyma þessum. Þessi dæmen, maður. Svo peina. Tegið þetta í. Rífa sig í gang. Hvað er sensor alveg perfekt hann það, sko? Hjá mér? Já, mér. Já, ok. Takk. Ég var góður, ég var ekki með bulletproof myndar á mér, sko. Þetta er ekki RAM. Spilaði RAM sinni. Hann er ekki í bombinni. God damn it. Eitt einu svona þrýtning. Ég var svona tísa balla svona, hann ítti alltaf aftur á þrýðning, ég náði hann alltaf aftur. Af því að hann var að spamma tala á henni. Oh, fuck. Oh, shit. Hver er ég svona lélugur? Veitu hvað fjústíð er aftur á Hvað það bak? heita? Guðmar á móttur. Af því easy fuck you. Átt að taka þessa tussi léttilega, sko. Akkur er ríum forsa uppi. Kakkan uppi. Hann er að kasta allt hérna uppi. Bara eitthvað hard fucking sett upp eða? Jú, já. Það var rosa sæt. Nei. Hvað ert að fjúsa þetta? Lýsinu í stíðunum. 2 entry denial captains. Já, vá, getur skotið það. Sérstu, ekki drónan, ekki drónan. Þið með drónan á. Hann er liggjandi í stíðunum, sérna, ertu uppi með okkur eða?
Nei, Hvað upp, getur stannað hann. hvað er hann? Hann er í stíganum hérna á ping. 2 ping. Fara myndar hann. Liggur í stíganum. Var ekki að stanna hann eða? Stanna hann. Hann er með shotgun. Það var mikla verið. Það er ekkert að vinna. Ég sé enga niður í Brits. Þinn gym. Hvað hljópa hann allir niður eða? Veit það ekki. Drónarinn inn. Já. Æjú! Já! Þetta er shotgun maður. Æ. Ég ætla að reyna að nómóta hana. Ó, hann er í stiganum maður. Gaur í stiganum maður. Gauðs. Þessi gæði er bara með 4K með svona shotgun. Kemur í baki að þér. Já, what? Það skaut í vegginn, ég misti bara sæt. Nei, ég sagði þetta. Býðu, var þetta eitthvað stratt? What the fuck? Já, herra Lísabann, alltaf góðu gaur. Hvað eru að targetbanna fyrir eitthvað fucking shot í maður? Já, hann blindaði mig með henni. Spila Gridlock, Nei. eða Nomad. Já, skaut þetta í vegginn, ég hef bara eitthvað rík í smettið, hvað ég gert neitt. Gauri átt að playa stunts, maður. Ég vissi hann var í stíðunum, sko. Það var bara ekki hægt að gera þetta á móti þessu shotgun, sko. Nei. Þeir eru hínum staðnum. Ég kann ekki að taka það, sko. Bara rossa main. Hæ? Maður pussið niður frá grína. Já, með hlúkinn. Þarf það ekki að vera Gridlocks? Gaur í stiganum hérna. Ég heldur hann að mikið. Server gæði.
Red Stars, Oldbirds. Og einn hinum ekki á serverunum. Það fór í kapp. Ég kom inn á það, enginn. Það er örugglega server hinum þessu. Fónt það? Ég er að... Ég er hættir. Nice. Oldbirds, hvað er ég að gera maður? Ping. Kemur á entrance. Ég ætla bara að bíða, sko. Nómata allt, sko. Fóru frekar vinstri í þessari. Ég er með nómatinu, sko. Ég vondla þetta. Hvað sem mikka? Gráða kurdu. Ógislega drengur. Já, það var bara mitt nómet, ég þurfti að fá þetta. Komið þrýðings. Ógislega kurdu. Það er til á YouTube, sko. Jú, já. Maður sé ætla að sjá, hvernig drafst þú hann ekki samt, maður? Það var fokklangt síðan hann fór í þetta, sko. Hvað varst þú að gera? Fela mig. Pistlan út. Já, ég var að sjá það núna. Það er eitthvað ógislega pistla. Ég drepið hann. Þú er ekki drefað hann, hann myndi standa upp og myrða Já! Bro, þú varst með 3 skot eftir í þessari pistliðinni. Já, ég hefði hettað hann. Nei, ekki með hennar revolver, sko. Nice Fuck damage. it. Þetta er ógislega pistla. Er hann ekki með gonga eða eitthvað í secondary? Ég er að hata það Capcom pick, sko. Ekki ég. Valdur eitthvað. Já. Úrslu sinni upp í. Það var ekki kill, hann mátti ekki spila henni í kvöld. Aftur. Ok. Með Kapkani það Ég er að fara að fela minna og vera einn eftir, sko. Nei, fá kill með Kapkani. Já! Já. Já, setja ég eitt sníki hérna. En eitthvað fyrir trapp. Það þarf að deyja. Já. Reinforceaði mig hérna. Ok, Nei, trapp, nei. þá mátti spila hann aftur einu sinni. Bro! Nenni því. Ég er að setja mynda það. Það er ekki annar með mynda það. Hver, ert þú einu með gadget eða? Já. Nei? Víst, hvað er þú með að kasta ykkur prumpi? Já. Tekur eina sek. Spila rætt. Vá, ég var sjálflaður. Hann er rödd, pussur upp! Þessi shotgun. Það fór ykkur í kakkan, Grímur. Já, mátti spila hann aftur, eftir á. Passið ykkur í... Fucking nei. Bara í Thunderbird. Black fyrir döður. Green. Ég er með rödd störf niður þér. Æ. Þeir eru í redna í annan New Brits. Ég er með rödd, sko. Ég er líka með bíbaðn í núbreyts. Ég hata hann leik. Já. Kemur nú breytt. Þeir eru 2 í New Brits, einn í gluggunum sem að vorti í Grímur alltaf. Hvað klukk? Já, móklukkanum.
Já. Svo ætlaðu gísliður. Ekki píka þetta mikið. Það er Entry Denial Grímur, kill og Kakan kill. Þannig að ég má spila bara allt kvöld, held ég. Hvað er bandið þannig að gera, bro? Ekki píka mikið. Hvað er það? Er ég superior með Kakan? Já, ég sé það á einnig. Já, ég er bara að tísa. Báðir þarna þetta. Új, Hvað er þetta? ég er með heal hérna maður. Ekki bara píka. Býttu bara, þá ætlaði að pússa þig. Eru báðir þarna? Haltu þarna bara, já. Báður þarna. Einn í glugganum og einn inn á Newberries bara. Það er vík. Pússaði inn á B mikið. Nei. Þeir eru báður þarna, á Grím. Á Grím! Já, Grímur er með þetta. Hann var inn í hotninu á það. Það var fannst að sjá hann. Mikki var eitthvað að reyna að plaffa hann hana. Já, bara tís. Hver á tóðstrakar, Gnir? Það var ekki ég. Herru, er ég að fara að spila Legion Shotgun eða? Róluður Nóri. Ég þarf að pröfa þessa byssu, sko. Þeir voru hérna Blackbeard, burt með hann. Þessi ramd úti þarna maður, hann er bara með 0 recoil. Það er gauði að fara í Legion Shotgun. Ha, ég var bannaði strákar! Ég er brjálaður, sko. Ég er að fíla ekkabarnið, sko. Ég ætla ekki að vera ekko. Nei, ég playði minni. Ég er ekki að fíla það, ég er gladaði með hann. Ég er ekki að fíla það með Lucy play, sko. Guður, hvað er vera, maður? Hann er í Lucy. Vertu mute. Með Lucy er góð maður. Nei, ég er með Legion. Hendi í Gríms og Beistræti. Þeir eru bara, hann er Kapkan, hann er komin á toppinn! Bara insta bannaðir, bref. Getum við bannaði mér aftur að vera Kapkan, það virkar. Gauður, ég er með super shorty. Oh my god. Herri, ég er með 2 shotgunar. Nice. Hengu bara í stegunum eins og hann gerði. Það er Já, ég gerði play. Ég ætla að fara á dual theory, eða... Ég ætti ekki að rotate núna, sko. Mikið drón hitt í stiga neyri, sko. Það er alveg riski business, sko. Er eitthvað að taka hats eða? Ekki ég. Já, ég er búinn. Ég er ekki að taka neitt, innan ekki. Gerði fucking rotate. Ég gerði eitt. Hérna líka. Ekki að rotate, bara headholes. 2 minútur. Nei, þetta er glada. Þetta er ekki glada. Headholes, hérna. Já, ég er uppi fyrir það eins. Grímur Já, það er ekki að taka headsi. Mikki, komdu hinga maður í hotni við hurðina og býta eftir þeim. Ross held ég! 2 hérna. Þetta droppa ekki það. Vá, ég flassaði. Meina? Oh my god, main stíginn! Timing! Holy shit! Oh my god! Hætti að skópa kemur að Verðum Blackbeard, maður. Ég ætlaði að gera það á hann! Gaur, bara rossaði niður með þessa ógeðsliðu byssu. Akkur bönnum við ekki Blackbeard á hann? Gongo, sko.
Núna fáðu bara blitz í smetti, í staðið fyrir að fikk blitz í smetti núna og banna blitz. Ég er ímban eða? Spilaði bara Warden shotgun. Svenni? Þú? Já. Nei, ég skil það. Já, ég sem ekki það. Ég ætla að spila aftur. Ég verð klass fyrir framann bara í hurðinu. Klass er samt alveg fínt pick, sko. Geðu þig. Það er góð, já. God. Já, hættir Kaviri. Þú byrjar bara að plaffa eldinsvenni þegar þetta verður heri. Gauir, þeir rössuðu þetta ránd og já, ég ætla að fara að róma með Kavir uppi. Hann líkar 2-5. Já, ég líka. En Justin, hvað er hann? Ó já, nú. Hann er ekki Kavira. Við þurfum að vinna kanal einu sinni. Ég bara sagði ykkur að hætta í kanal. Ég drep hann að tempgur. Myndi andvist taka að Outback í staðin fyrir kanal. Já. Ekki fæðis... Where's Friendly Fire? Ekki fæðis spila Capcom. Æ. Gauður, þetta er svo lélt gójó. Það þeim þið. Heip. I will not. Já, skúpa glugganum. Fór að lýsindra, fór að lýsindra. Já, já. Hvað er þið komnir inn í Lockers og Lockers? Kiska. Nice. Nokkin er inn í bathroom. Fíla það ekki. Já, við sáum lockers. Það er einn lockers. Hei, hvað er að skjóta maður? Hann er í main, getur þú tekið góðið? Já, ok, tók svolítið. Yellow skúpaldi. Jáp, þetta er bara ekki hægt. Hann er kominn. Draf hann. Ég er down. Mikki, pikka hann. Headshot ég fæ bara ekki. Hann er dauður, Mikki. Pikkaði mig upp. Einn er fyrir utan. Hinn er... Hvar er það? Hinn var yellow. Hvar er hinn? Ég er með yellow cams. Bara Bara cam, ég skal bara yellow. Main. Ja, það var tjúsi heldur, það örkaði, hann kveiti hann sjálfur. Það er að dróna yellow. Main. Yellow. Go cam. Ég er manna cam. Yellow. Þetta er LNG. Thank you. Hann er kom ned. Hann er að píka, hann er. Hvað, senst þið main? Nice. Kepp. Þetta er ógeðslega shotgun.
Ég skaut hennan nokkmaður einu sinni og hann bara plaffaði með 4 sinnum í grettið. Sáðu hvað hann tíbega er. Gauður tempgaðin sendi, you trying to be me? Segðu bara, þetta er bara metagreinlega. Segðu bara yes. Yeah, they call me Nori number 2. Já. Af hverju kakka bannar, boys? Þetta er bara tap. Spilaði Thunderbird. Nei, þú ert á náðan, það virkar þetta. Það er reyndar. Góð punktur. Verður frost. Já. Ég að segja, ég átti að vera frost eða? Leiðið hann brotna bara. Oh my god. El Cocaine. Ég er sko á launum, sko, bara kókain. Hvað nota ég þessa byssu? Ég var ekki að tala um það mongolítiðin. Alltaf að einhver drepið með einhverjum gaur þá vilur hann rándi eftir hann. Hvað, þess að bara tróða skjöldunum upp í raskat á mér eða? Hvað að gera það? Þetta ekki. Það er skjöldur í grín, sko. Sett hann bara hjá Núbrits eða eitthvað. Já, ég setja hann bara út á breachið. Bro, det är något kom fucking rätt längst ner. Lítla píkið. Sledge er 1 AP eða down. Ég veit það ekki. Ég er að pussa upp grínaldi. Já. Nei, ekki grín en það. Jú, grínglugin. Hann er hérna hjá, hérna, kössanum Grimur. Veit hann af mér hana? Nei, ég er eitthvað, takk hann. Hann er fucking weak. Já, þetta er... Í glugganum passaði ekki náður. Í stíðanum! What the fuck? Hvaða Hann er ekki stiga? stíga? Núbrits. Ég er niður rätt sko. Kemur upp Núbrits sko. Já, nú Brits. Það er svo dróna nú Brits. Fyrir utan röddglöggan. Det är bra. Ég held að Sledge er 1 AP. Ég er blind. Nú Brits. Bombi down er... Keis, hvernig? Þessi gæði bara góður sko. Ég lá. Nice. 1000 IQ.
Hvað leikir það? Sjú titling bara, nei, þetta ekki. Ég ætla að reyna að taka bara grín áttur. Fucking drepa frostina ef hún ætlar að vera að náttur. Hvað er Simon? Blitz. Er ég að fara að opna einn eða? Nei. Ég skal spila EMP. Mokk. Ég ætla að vera Jana sko. Það verður örugglega Striker. Vertu hérna transarinn? Nei. Það verður þú Fragnet og ég verð bara Thatcher. Striker betur sko. Niðri. Niðri. Hvað er rost niðri meina? Yellow. Já. Það er alveg stratt sko. Þeir gera þess að á, það hlýtt að vita að því, þannig að ég veit það ekki. Þeir eru með kapkan hérna. Nei, klindi. Júrasum. Já. Það virkar aldrei. Ég aldrei sé að virka. Við erum að fara þrýr að rosta líka. Æ, sleppum þessu. Hvað er vera? Herra, ég er bara Thatcher. Thermite. Já, það er meitt. Gekkja. Ég fór bara í panik. Þeir ekkert vera niðri. Tók 2 skildi. Já, gaur hjá mig í ístrastlunum. Þeir eru með fucking klass. Ég held ég tók klassuna. Nei, það með skellin sko. Já, ok. Þú mann að dróna þetta mikið. Nei. Fá lítið kakkan. Já, þetta var góður, sko. Ekkert kakkan Heyri henni uppi, sko. Nei. No bullet eftir Nóri. No Hvað bullet. er yellow, held ég? Yellow stíðan. Svona er hann nómóta main, stíðan. Nice! Green, nei, yellow. Nómóta main. Nej, klass är Vad säger yellow? Hann dó og þörmandi ofanfrá, strákar. Klastið. Jag var dra på vapen. Þetta er eyðilegan Bætum, drónum bætum. að leið og ég... Ég bæt hægt maður. Hann er skúpan og hörðinni. Betur hann þessu? Ég er bara ekki hefði gett sko. Fucking hefði. 100 ping, 20 sek. Hotnin á hann. Gauður hann að droppa það. Tjóta leggja, hann pikka ekki upp skópinn, maður. Vinstra megin. Planta ekki njúr. Já! Oh my god! Woo! Finnum kanal. Finn Hali. Já, ég grímar og markeri þetta, sko.
Grímur, það er bjór, 8 kills. Það lagar út það. Lagar út það. Býtu, hvað er Justin? Hann var það 0. What the fuck? Þetta er þetta 100 ping, sko. No! Baldur, hvað er það maður? Mjúta mækin við þetta viðbjóður. Það var Baldur. Það er að reyna að spjalla þetta, nei, ég kem bara róp í 10 klukkutíma. Þá áttur þetta fucking skilið eftir suðið á hann, fucking suðubaldur. Guys, þetta var ekki mikið suð. Nei! Þú ert með þetta í, hérna, á YouTube, livestream? Mér leið bara því að voru á Ríkisútvarpi 1970, sko. Nei, Baldur, hvað er það? Nú, þetta mér alla lýsur höfði. Baldur er bara mýja. Gauir, ert að pissa fróðu eða? Já, það er fucking foamy. Kynstu, sko. Maður heyrði það bara. Ég er eiginlega með sykursýki type 3, sko. Þetta er góður í kanal maður, fuck, Grímur. Já, ok. Ég haf bara hardcarryað sjálf mig í Silli 2. Hvað varst það hardcarryað? Grímur var fucking 13 eitthvað og þú 8. Þessi randu aldrei gæst þegar ekki verið kakkan, sko. Já. Grímur fæði að spila kakka bara restan af lífin, að... Já. Ég vissi það. Þetta heitt, en leðu það, ég hendi ég tís, ég held hann að fara í það, sko. Grímur hafa með 10 kills, ég hafa með 8. Já, ok, 10. Hvað varst það hardcarryað alla leikin? Ég var support alla leikin. Já. Thermite niðri. Hvernig drafst þessan Thermite út það? Skil það ekki? Það er Google. Nei, Google, YouTube. Já, beti, ég ætla að spekka það, sko. Það geggja, þetta er bara 9 fucking fusin, sko. Beti, ekki fjúsaðir gólfið. Ég þörmaði gólfið, jú. Já, ég meina, Thermite er gólfið. Bara Fragmite. Hvernig dó hann við þetta? Hann átt bara rík. Ég var líka bara, what the fuck? Hvað er það, döði leikur eða? Rart og sólkjör. Já, nú voru ekki hjá glæðan 2. Er Nóri í chatinu eða? Hvað, er hann ekki að vinna eða? Nóri, segðu halló eða voru það í chatinu? Þannig er það. Já, hvernig þið? Hann var þetta titlingamynd á YouTube. Já, búin að vinna. Já, ok. Og vart að hafa sjálf að klatsa kammið þitt. Já. Já. Ég heyrði bara eitthvað svona
Fekst það smá? Nei, það var... Hvað er sko meinar? Það heyrðist, þú getur tjekkað á YouTube. Nei, alltaf. Herri, jú, það kom smá... Já. Ég var ekki búist við, sko, búið að dogg í þessum leik, sko. Æ, ég sagði það ekkert, maður. Það var eitthvað sexy, sko, hvernig ég törnaði á kapitén. Þetta var svolítið sexy. Pyrrandi, sko, ég vissi hvað hann var, ég var nýbúinn á drónum. Hann bara fór ekki aimið. Ég held inni, sko, og bara, neða, og það að droppa þennur og var ekki að púla aim. Þeir eru búin að breyta því, sko. Sko, átti ég bara hippaður í loftinu, eða? Þú var Já, bara aldrei byrja því. drepaðan, Grímur, að þú verður ekki fengið að... Já, ég veit það. þegar ég ekki droppað undan þér. Mér finnst það astanlegt change, sko. Já. Það var óþægilegt, sko. Við vorum að tala um það, Nóri. Kallinn þarf að skrifa, maður. Það er að styttist í 120 kaup á passes. Í packs. 120? Já, getur keypt 25 pakka. Já. Nei, 112 herði ég á fyrir. Let's go. Þú getur ekki keypt 120 pakka? Nei, 25 pakka fyrir 112. Já, alltaf ekki eins og Grímegir kaupir bara eitthvað selgt skinn í shop. Já, það var heldur gott skinn núna. Já, býða bara að koma einhverju svona Já, svona event pakkar og eitthvað. Mér er drull. Það var ekkert sexy skinn í Alpha, og Black Eyes True. sem ég get selt. Þetta er collab. Jöp. Var þetta Grímur Opside Summersby? Summersby? Ert þú ekki því, eða? Nei, Hvað er því? bjór. Nú, þetta er bjór! Getur nú ekki kalla lightbjór bjór. Hvað, þú ert sjálfur í light? Já, en það er að bara út á bakflæðinu. Ég kalla þetta ekki bjór. Ég drakk samt bjór í Austríki, svona hvítan lager. Weissbier. Annars er bara einu þarna. Já, ég veit það. Ég spyr hvað frýttu, það var ekki til. Þessi bara, mér langar svo mikið í bjór. Voru þau bara, was ist light? Was ist það? Hvað ert það bara í Good Light, eða? Ball Light? Ball X er líka geggjað, sko. Ball X er bestur, sko, þú ert búinn að fá þér True. 2 Good Light. Er ég að fá mér eitt bjór núna? Hætt að tísa allt svona. Mér langar ekkert í bjór. Já, ekki mér heldur. Ég held að þú ætla að skipta bara hver host. Ég er alveg búinn að stríkja um eitthvað. Hvað, ertu alveg hættur í víninum að er eftir þér þarna fyrsta kvöldið þannig sem þú veist er rauðvín, eða? Það var rauðir að þannig að ég samt drakk alveg hvíti. Fyrst skipti ég að fara að segja það fullan þarna 5. eða?
Ætlar að koma það? Já, sjálfsögðu. Þú búinn að gera going? Það reyndar ekki. Það er ekki það. Hvert? Innflytningspartí. Hjá mér. Bara consulate. British Sky. Nei. Nei, bannu Night. Bruh. Ok. Consulate er svo gott map. Já, ok. Veist það svo lélegt. Já, ok, kannski tippu. Sann Karel kemur ekki í svona, sko. Ha? Nei, hann er úti. Gestur samt kemur að því. Jú, já, ég fæ bara að kynnast vinniðinum. Jú, já. Ég er að fara eitthvað bara trekt, þú ert að fara beint í trektina, sko. Hvað er það? Nei, ég er að tala um hann að shotgun. Nei, þetta er svona... Það kaupir svona... Þetta heitir bara trekt, þú veist, og þá er svona slanga sem er í trektinni. 2 slöngur. Beint á svölunum. Akkur 2 slöngur? Varstu með einhverjum öðrum, skilur við? Já, bara solo. Solo trekt? Á hvað það er gaman? Já, þetta er basically bara shotgun, bara en að setja í svona... Hvað heitir þetta? Svona... Trekt, já. Það er svo falla orð, aldrei hitt á þér. Það er líka frí bjór frá það. Já, það er samt bringir hún býr líka, eða ekki? Já. Maður kemur út eða eitthvað. Ég er með bola X. Maður sé. Eitt samt fyrir þetta gauja, sko. Nú? Ha? Já, 1. Já, ég skunda þér einn. Ekki að velja kakka. Já, heldur að bara heila rút yfir það. 8 kills. Hei, hvað er þetta? Var það upp á þaki? Lítið sem mættir í fucking Yellowsters. Gaur, ég nenni ekki að spila um þessu sjokkunni, sko. Ég hefði við spila um þessu í Jóttar. Er þið komnir inn á, eða? Fór ykkur í kakkan. Þetta. Af hverju eru allir með þessa sjokkan? Bara fucking buff þetta. Þetta er bara besta sjokkun í líknum, sko. Fór annar í kakkan. Þú veist, hann skaut ekki sinni í mig, bro. Spretti bara. Það er alltaf 1 down. Það er að planta. Hann plantir í smóknum, sko. Hvað er þetta? Oh my god, maður, þessi sjótti maður. Og spretta þetta. Það svipa hér. Hver eitt skot, 100 metrar í burtu. Það er bara one shot. Já, það var svona 2 metrar. Allavega 2 metrar. Smoke shot í henni er ekki að vera að gera þetta. Fucking, hvað er actually sprettið maður sjá? Þetta er bara besta byssan, sko. Oh my god, sko. Þeir eru bara að spila sköldanna í hólfiðinu. Og mute. Spila mute, gæði. Nei, fyrir hvað? Fyrir drón, svo. Er hann með skjöld? Ég ætla að spila bara Morssi. Með fett holo, ég ætla þessi málið. Ég er með skjöldgrímur og þú vilt skjöld. Nei, ég spila ekki, bro. Spilaði fucking mute. Morssi? Fyrir drones. Þetta er svo mikið mín. Meme. Svo þú spila bara skjöld í hann. Hann er ekki að spila skjöldi núna, hann er ekki með sjótti, sko. Vart ekki þess að spila hann.
En det er gott spawn peak. Hvað er búið nörfan eða? Næri ykkur dróna? Þið megið reinforsa líka. Já, það tók eitt reinforce. Það var ekki það reinforce. Já, 1. Nice. Nice. Æ, hann var annar í repelli. Ég draf hann sjokkan á hann. Hvað er þið bara að fara að gera það sama aftur eða? Það er ekki með blitz. Yellow. Það gridlag sé að pussa yellow sko líka. Niðri í yellow. Hjá þér Justin. Spiral. Monty. Nei, bak. Nice. Annars. Ég er niður í spirals. Held að það er einn annar uppi sko. P. Já, hann er uppi. Spiral admin. Ha! Hann sá mig ekki smoke! Já, já, ég sá hann ekki. Hann er menna 3 ping. Hann er að pússa í... Bathroom vinstra minn. Hann er að koma til þín sko. Bathroom. Bathroom. Já. Pussar. Nice! Vissir bara myndi prífæra og bara sýndir á hausinn. Akkur er Michael Kidd farinn? Það er fættið 2009, þeir höndleikit þessir Me Too. Vil ég ekki taka ram frekar eða? Nei, Gaura sem... Ég held þeir fari í bak líka sko. Ég ætla að gera það sem ég gerði í senastu í spilju. Ég ætla bara að bíða eftir þeim hana. 100 p fari í bak. Þeir eru rosa. Nei, þeir eru bara kæt. Michael the Kid fengi bara verðlaunapenning með öllum hinum. Hann bara, ég er að tapa, ég get þetta ekkert. Lýsinu bannaður. Nei, þetta er stúpid. Verður bandið, ég skal vera bandið. Ég ætla bara að passa bak. Það var svo mikið castle! Fara að rýna að fossa hetsunni. Ekki bæði, ekki hinn hetsunni. Ég ætla að spila það röngið. Ég ætla að taka Expedition, það sem að við erum alltaf í, eða ekki? Já, ok. Jú, takk það, en ekki hinn. Ég tók að vegginn sko. Í bak. Great. Nei, hérna, með mér, minn veginn, minn.
Akkur þið með mér Þeir eru með ósa síl. Ég veit það ekki. Hvað þið þurru niður? Ég er leiðin í yellow. Svona ég held þessi enginn hjá þér. Það þessi ykkur spiral. Ég er með Fenrir hann. Nei, ekki Grímur, ekki! Æ, hann hætti Það ekki er opið við. hérna maður. Þeir passa spiral bakið, sko. Ég er með Fenrir. Mikið er yellow eða ekki? Jú. Svo Fenrir yellow. Þessi ósa reyna að drepa hann niður, sko. Ó, baki! Vá, ég er fucking fastur, sko. Hann tók hann. Mikið þarf alveg að swinga fyrir mig, sko. Nice. Var það bjargar þetta Fenrir? Einn er baki, Jep. at least. Einn er vagnum, einn baki, eitthvað fyrir. Svo hann kemur til þín. Vona hann sér mig hérna. Þúsund IQ. Hann inn á, rauðbílum. Hann er að koma til mín. Ég er náður. Þeir. Nice. Væri bara með þetta round in the bag. Já, Mikki, þú ert svolítið góður í þessi leik. Æ, takk. Ættu að taka þetta án Balú, eða? Nei, 4 menna ég. Gætum það sko. Geðveikur, þú fyrir það við plantið. Já, ég get prófað að mára. Þá þarf Ying, hann Capitá og Glass. Þetta er aldrei að virka. Trýsti Æ, þér ekki með að við kastið þessum daginn, sko. Ég er að fara að mára, va? Ég segi bara admin Ég veit eða, það. sko. Nei, það er þetta plant. Þetta verður að virka. Hentu þér í Capitá, Dirty. Þetta er að virka. Bara fast plan. Dirty! Dirty, kapitá! Dirty! Voru að claimara yellow Ronaldi. Gong. Planið var sko út að rappala fyrst upp á loft. Hvað, heldur ég er með Alzheimer eins og þú? Já. Með hvað þú gerir síðast. Hvað gerði sínast? Skist upp á bak, fokkaði þessu upp. Víst. Nei, við unnum þetta senast. Já, þú skaust þarna eld í staðan fyrir smók og kveiktir í ballon. Það var fyrir svona 3 vikum síðan. Já, ég ætla að man, ég er ekki með Alzheimer og þú. Gauð. Við erum búin að gera þetta alveg tvisar eða eitthvað núna, sko. Án þín. Já, ok. Ætla að spila þetta án mín. Já. Snæpaði þér honum. Hvað eru Claymores? Hvað er ég að gera? Ekki smá. Ekki þarna. Claymore hér og Claymore í... Claimara niður eða. Sko. Þú segir bara ótrætti, ég að hoppa á þak, ákast það einu smóki. Smoka! Nei, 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 ég er með smók. ég má gera fyrst. ok, ég er ready. Virkaði. Já, nú þá rappala upp. Ok, þetta er tilbúin. Það vantar kappi í hana. Ok, smoke, allt. Ingaði. Neðan frá þér.
Nei, ég er. Ég sé ekki neitt. Alltaf lagi. Ég eini viðbót. Ég er. I'm out of there. Ingar í döðlur. Jú, já. Ei, hana, hlýðna þér, ykkur! Já, let's go. Fannst þið defensið? Plant, nei, diffusið. Hann diffusað. Næja, hættu við. Hættu við. Ég glataður. Ertu ekki með... Hann diffusa? Nei. Já! Oh my god, maður, við vorum næstum búin að tapa þessu. Er Amaru ekki kleimur að? Veit það ekki. Ég held að glassi með, sko. Er ekki 3 kleimarar á haus? Nei, 2. Herri, gerum þetta aftur. Núna er admin take. Gerum þetta aftur. Já, ég er til í admin take. Gerum þetta aftur. Það var gaman. Já. Þetta er ekki að vera virka núna maður, þeir eru að koma með 4 C4s. Nei, banniði vartan. Nei, Nei. ertu við vangi? Þegar við náðum þessu sena þá var ég að djóka með að gera þetta aftur, þú ert aldrei að meina það. Ég var að trúka. Ertu fatlaðið, sko. Amaru með Heartbeats. Ætti maður að Amaru bara að inn? Amaru aftur, hvað? Nei, ég er að tala um þá í admin. Það var hvort ekki Jackalsoni. Spilaði ekki til mig. Sensoni. Hvað ég klataði sens? Nota hinubjössunum betri. Sjá. Ekki vera jackal. Jú. Úsla sann það, sko. Nefnum að fara niður með hann. Nei. Já, fara niður með hann og fara upp stigan. Nei. Jú. Nei. Guður, jakkallinn er júlust upp í admin? Það er admin pús, þá ætla ég að velja bara eitthvað annað. Ok. Ekki ass. Hún er ekkert useless. Ég gegg aimið henni. Já. Já. Ertu Flores? Nei. Eða Blakkur, verður Blakkur. Já, ég er svo góð með honum. Undertaker. Ég þurfti bara að segja þessa orð. Verða er bara fuck, sjáu þið hattinn. Ég get satt svo lélegur Blackbeard. Já, þetta er eitthvað versta lítski sem ég hef keift, sko. Já, bara með þessi patsi, hvernig það er búið að breyta hann. Já. Ekki minn maur, sko. Grímur, Já. á pingi. Hver á ping, hver á ping. Ég var með hann á ping. Ég ætla að vita þessi admin pús. Erum við að dróna eitthvað? Er eitthvað inn á það? Vitsil og var ekki staðar eitthvað að rottast. Það voru 2 hérna, Warden líka. Hann er hérna inn í boxin hann, breykum. Já. Gauður, ég þarf alveg að fara upp stigan, sko. T4, púlsundir. Svona getur þú skotið niður huruna þannig hjá mér. Það er bara að pussa strax. Hann er ennþá í vísu. Æ, hann var hægra með shotgun. Fucking Það voru jétin. 2 hana. Já, pússaðu þetta líka, Kurl. Já, fíla það. Nice. Gamli. Það er búin Nei, það. bomb. Voru ekki 2 þarna? Já, hann döður, hann C4-aði svona sig. Þetta var lobby. Jétin hann á dokkan. Hörri hann, vestra megin. Hann er hann vistur minn.
Er það að tala um mig, eða? Já. Sást hann? Já. Takk allir með shotties, maður. Like a melody in... Ahead. What? Ertu thermite? Þetta er dirty. Það er þá seg! Maður er að planta, What? Fókuð á slow death! Blitz. Bara tenka hann og Fara bara í yellow, sko. Virkar aldrei Ættu ekki að taka bak? Þetta er rosa bak. Ekki rossa bak, bara taka baki. Ekki taka bara uppi, frekar. Já, hvað er það að fara að gerast? Já, tökum mig frekar. Bara bara vitsir. svo líf. Mikið sprays. Nei. Það er eins og maður sé bara að spila með krakka hérna, sko. Come in here. Þetta rullar í eis. Hver er það? Hver er það? Finn hann ekki á... Guður, þú ert fattaði, sko. Þú ert eini sem að hlæra það. Já. Þetta er bara 0 fyndið. Sen hefur að spila Richards. Við eitthvað var að taka uppi, nei, ég ætla að mavrika í stað. Taka vegginn. Já. Þetta er bara Júrturb Materials. Segðu þetta áttu fyrir mig. Júrturb Materials? Ætlaði, sko. Ég er bara einna blind furlur að horfa á Júrturb. Guður, ég er ekki svona 5 eða 6 ár þegar þetta gerist. eða? Alveg sama, þetta er bara cult classic. Þetta er ástæðan okkur ég snapp ekki lengur. Þegju. Ég ætla að fara við C4 þarna nýri. Jésús. Já, það er bara að kveika eldi að niður. Það var kall. C4. Það er drón að vinna, eða? Þú ert clear í holvinu hægra megin, en ég veit ekki með boxið, sko. Engin í box. Getur pussa box. Gauð, þeir eru 3 að vegginn, sko. Já, 10 sekund með C4. Engin Þeir piano. eru 2 að kukka, Engi þeir eru 2 að kukka litlarbygginu. síðan. Ég veit það. Manstu yellow hérna? Ég vil alveg fara í yellow. Ég er að opna þetta, svona. Þeir eru allan að fjóra niður. Jú, já. Það er banditrygga. Ná, báðum! Hérna banditrykka? Já, eitthvað. Æ, ég er með þetta. Ok, skjóta á þér. Já, bara eitt. Já, þú getur núna. hann er Fylgist þið búinn með? eitthvað. Hann er búinn með kætið sitt. Ég held að... Getur við Hver á ping? planta? Ég kemst ekki inn. Hann Svenni var að fóm. frísa líka. Hver í holvinu hérna? Kemst inn núna. Ég er með bomb samt, sko. Já. Þeir eru að finna... Er eitthvað í pillar? Hver, ég ætla að fjúsa og þú droppar hatch og plantar hjá... Ok, tilbúið. Þess að taka sandi. Býta að það er bara... Þeir eru í office. Ég ætla að fara í kitchen. Passaði... Inn í kitchen, rotation! Uppi? Já, drefin. Og ströpun ofanfrá. Já, ofanfrá, já, ofanfrá. Hann er komin inn í píónugrimur. Ég er
reload the fuck. Nei, hann drar mig. Ég trúi því, við erum bara að tapa þessu. Oh my god. Hvernig draf Þetta er lélega við þarna Nómadið. Já, hann kemur Spiral. Spiral, já. Það er bara vest við það, ef þú ert að spila í piano, þá getur það píka hurðina, skilur. Bruh. Nema næsti ég gerir þetta maður þá bara setja Nómad í Af hverju var Grímur ekki með þig Spiral uppi? í staðinn fyrir kassaherbyggja þarna. Hvað segirðu? Í staðinn fyrir að setja Nómad í kassaherbyggja þarna. Já. Þá setja ég bara í Spiral í staðinn. Þetta er tapað, við erum ára Já, á DS, það vorum 4 sko. Ég var næsti búinn að planta sko. Ég veit það. Grímur átt að vera inn í fucking piano. Ég var að píka rotate, maður. Hvað að fucking gera núna? Það er bara S, það er ekkert annað í búði. Já, bara yellow puss. Ah, Einn að hoppa í bathroom. ég skal vera í bathroom klukkanum. Þú voru að hoppa þar inn. Já. Þetta pressar. Eru þið niður aftur? Nei. Jú, ég held að. Ég held að ég er í fórsi grats. Mynda þér með einhverjum hund eða kött. Ok, svona, aftur. Niðri. Gef okkur fólk. Já, mjög Eru þið niðri? Gauir, við erum ekki með til að opna. Við erum bara að taka hatsi bara. Nei, ég get opnað. Ekki úti. Jú. Já. Mikki pussa bara með uppi bara. Svo komið. Veit ég, að ég taka fyrst hatsi eða? Það þarf okkur að taka hatsi á. Já. Býtu, hvert er ég að fara? Ég fucking trúi ekki maður. Af hverju þetta skiptir ekki máli? Ég veit það, tís. Fire á lippi. Asami. Hann næri mér. Gekka tís á hann. Bruh. Hvað að gera? Þetta er bara allt castle og ég veit ekki hvað sko. Ertu ekki massi eða? Nei. Það vissi ekkert allar að mér. Uppi. Nómad fyrir ofan eitthvað. Nómad. Oh my god.
ég fór að vinna hana leik, sko. Já. Tvísa sinnum búin að vera 4. Jep. Michael Kitter segði hann var DDoS-aður. Já, já. Já, lengi. Hann með eitthvað glitch, getur ekki joina aftur, eða fyrir niður. Og svo bara, what the fuck, man? Hendur í bandit mikið? Nei, ég hafa þetta castle. Oh my god, sko. Hvað ætlaði þú að vera? Ég ætla að passa bakið. Já, passaðu bara baki með bandið. Þau eru bandið, sko, það eru 4. Kjættarmenni. Alltaf að bandrykja það. Hendur í rotate mikið. Ég er bara fucking í force á baki hérna, rólegur. Maður... Spila bara nefni. Ég var ekki rotation. Hérna mikið, sem þú sér mikið. Hvað, það bara í force að vera rotatinu? Já. Þú getur píkað hérna undir hurðina, Titi, það er alveg gott strat, sko. Nei, það skulle vera dróna. Ég er ekki komin bak. Ég ætla að hendur Það er kappar alveg, sko. Ég er ekki að pælja það. Droppaður hetsið. Já, það var allir uppi, maður. Guð minn almáttugur. Það er open season, boys. Ég er lélir. Oh my god. Hvað fór reinforcer í? Baki. Ég var fucking fastur. Ég bara gaf honum þetta. Why? Hvar? Oh, sad shit. Vá, ég Bara trúi lítið. Þetta er ekki. búið leikur. Ég trúi ekki að hann draf mig. Ég veit flikkaði hann á mig, maður. Og okkur fór í yellow en ég fatlaði maður. Þetta væri svo unnileikur þessi Mitchell Kid myndi ekki detta út. Þú veit, voru eitthvað easy myrtir í endan. Þetta var leikur. Já, ná, opið hérna. Það lokar frammi, bara, þú veist, ég er að kafna, sko.
Hendi góð eins og nei. Ég er búinn að því. Já, Gerða það. ég er ekki að sjá það. Ég er bara að gera það fyrir svona klukktíð síðan held ég. Ég sé það ekki. Refressa. Þú lýgur nú. Nei, Þú lýgur nú. hendi eitt gott refresh. Ég sé hana. Jú, já. Þetta var að vera fucking blind fullur. Nei. Ég mun hemja mig sko. Ég er að lesa þetta en það er bara bolla á læti sko. Hvað er það, spækinn í drasl? Já, fyrir þig. Það er alveg margir að koma, sko. Hvað sér það? 23. Golly, brother. Það var fleiri eftir að koma, sko. Gestur er ekki búinn að svara, hann ætlar að koma, eða ekki? Já, mögulega hvernig það fyrir eftir hvernig að vinna. Síðan Alexander, kannski frendi. Er þetta ekki á laugardegi eða? Jú, þetta er eftir meistarmóti. Ég er komin í 9-8 í fórgjöf. Hvað, er Nóri ekki búinn eða? Jú, hann er bara að vinna. Þegar ég spilaði 76 í Sandóla í gær. Já. 4 fuglar. Hvað segir þið, fjórir fuglar? Já. Já, 6 sigur eftir þarna... Til bólu 6. Hvað ertu að spila? Restina -2. Hvað ertu að spila? Hvað segir þið? Ég spilaði restina á -2. Já. Alright. Borðaðu snakkið þetta? Þetta var Lucky Cook Kanli, ég heyri vall í þið sko, hvað var eitthvað það? Og doppor kvöldmann? Ég sagði, ég veit fá þig í meistarmóti, sko. Veit ekki með það sko. Það sem styttist í það voru æða, ekki? Maður sé til hvort að þetta fer að breytast eitthvað. Náðu 104 allavega. Já, fínt. Þetta er bara hap og glapp hjá mig samt sko. Á næsti spila maður auðvitað bara 120 eða eitthvað. Nei, líkt. Þú varst að hitta ungist, varst ekki að hitta hann ungist að vel. Þú bara ekki... Þetta er eitthvað að vera Tælandi og Gunnar gaf það. Jú, við vorum okkur talað að þetta var bara púkti maður, ég var alltaf á 3 og 4 púkta og eitthvað. Þetta á að vera gott fyrir stíplum og eitthvað í nefnu. Hjá mér er púktirinn bara on, sko. Já, ég tók þetta í. Ég er búinn að skjóta illa, sko. Púktina bjargaðir. Já. Bjargaði mig eitthvað á leirinni. Ég spilaði 78 á leirinni. Já, hvað með gumma þarna? Já. Gunnar skúla? Nei. Hann er að fara að gera mig á vorstjóra. Hann gerir mig ekki verstjóra. Já, hann rækti bara. Já. Ég að fara að ræða við hann í hittan. Er ég kynnt smá? Svínsli djöfullin. Það er bara allra sólagjóðstrakar. Jú, já. Herri, Grímur á nætti bara heima hliðin og söndri. Já. Já. Þetta er alltaf stutt lapp. Bara bein braut og tjarnan braut og þá ertu komin heim til Grím. Jú, já. Bein braut og tjarnabraut.
Er það ekkert að gata henni á bónus það var að kæfta þið? Þetta er beint á móti Agaskóla. Það er ekki bónus þarna, það er samkaup hliðina þeim held ég. Þannig ef Grímur þarf að skreppa til samkaup eða eitthvað, þá á það að taka 2 mínútur. Jú, já. Nej. Skillnad. Samt var hann í búðum daginn bara í 4 klukkutíma. Þetta er ekki 20 fyrir 7 samkaup samt sko. Eða þarna, hvað sem þetta er, það lokar 10, ég veit það ekki. Ég veit það ekki, ég held að þetta sé, ég held að hann á heima í sama hús á Helena. Hela heima með Söndru? Já, ég meina, hérna þegar þeir voru saman hérna. Já. Herri, Emerald, right now. Þetta er bara consulate. Kanal! Þetta er ekki einu mappi sem er að vinna í dag, þetta. Innu við kanal, já, innu við kanal. Mikið Beivan kanal. Herri, hef ég ekki rétt inn við Grímur? Er ekki samkaup hliðina eða er þetta bara 2 mínútur í burtu eða? Krambúðin? Krambúð, eða? Já, svona þróndist ekki burti. Já. Hvað er? Nei, ég var að skoða mappinu. Þú býrð þarna sem að Helena átti heima. Í saman blokk. Sömu blokk? Var hún hægra meginn að vinstra meginn eða uppi eða niðri? Hún var niðri alveg út í enda. Hægra meginn? Já. Og ég er uppi. Já. Þeir voru reyndir að selja, kannski keyptið þið frá henni. Já, uppi. Já, mikið að fara ekki kill með kapkanni núna og mátti ekki vera í kanal. Þegið. Bjarga og hvað? Hann var að segja á hann var í hústu sinna. Já, bara stoppa. Já, prófið sem rann. Once in a blue moon, sko. Það er ekki að hlusta þér. Vil ég double moon, ja. Það fóruð 2 í kækantrapp, 1 drafst og ég killaði, það var bara 2,5 kill. Það er við námar. Hvernig setur ekki hér? Búinn að opna Brits. Draf Thatcher. Það er once in a blue moon. Erum við Thatcher? Þú, já. Ekki opna þetta mörður. Það er eitt vík. Oh my god!
Vinstra mér í Newbridge líka. Bridge. Newbridge líka. Glugginn. Hvað er að gíra? Það er svo weak. Hvar er... Newbridge. Hann er down einn, hinn er annars skýpurt og hinn er að... Hann er ekki að pekja hann upp núna. Trúi því ekki. Hann er ekki búinn að pekja hann upp. Einar ping. Komin inn á. Glugganum. Glugganum og ég veit ekki á Newbridge. Hvað glugga? Grímsabba ekki glugganum. Já. Síðast er Newbridge eða glugganum, ég veit það ekki. I don't know, man. Er kanal bara ekki mappað snóra eða? Það halda það. Þetta Thunderbird OP. Já, maður þarf að playa hana meira, sko. Er ég að fara að hendi Legion viðbjöðin? Ég ætla að taka strattið þitt. Bara lock. Nei, ram. Það þú að spila Legion? Nei, ég ætla að henda í mute dótið þitt. Jú, já. Ái! Jú, já, ef hann bara gerir eitthvað annan, þá tegur maður bara get sér stratt. Hentu þér í camping, nei, þarna púlsmiki. Kann það ekki. Klass. Það þú líkur shotgun. Jöp. Það er bara inn í dag greinlega. Þetta er samt að vest á shotgunin, sko. Nei, nei. Ekki gegnum gólfið. Það ert alltaf jafn fyndin þegar maður spyrði að gera eitthvað. Hvað er það? Fáið, sko. Þetta var vonast þarna Blue Moon. Já, fara ekki að vera klakkar aftur. Nei, þetta er Nei, Impulse. það er rétt. Já, slátraði með honum áðan þessu þroska eftir. Impulse fljótar hann mute sem. Jú, já. Hvað ætla að gera? Tókstu hats eða? Nei! Gerður eitthvað? Nei! Þú ert fatlaður, sko. Gera það svo hann. Ég skal taka tjum. Það er hatsin er búinn. Nei. Mikið hljóð líka vittlust. Ég er bara ekki það tease. Og ætlar að vera hér, Grímur, eða? Það er fara. Nei, ég bara kasta Legion. Ekki yellow, örgulega að slata gaurum. Það er enginn hjá Kurtbey. Jú, einn. Það er Niður, eða? Nei, hann er uppi. Fer í main door. Býtu, hann er eitthvað... Hann er eitthvað að velta sig fyrir sko. Ég er út á hann. I'm out of here. Það er hann þau uppi. Mikið, ég er með C4 hérna. Já. Í skúpa. Ó, hvað fyrir þetta sé að sprengja sko. Nei, ekki skúpa, heldur locker. Gaur niður stigan, Svenni, hvað er þú? Að gaur í bathroom? Gauð, það er skúpa og niður stigan. Locker. Ég er með haglara, oh my god, að gaur í bathroom. Og sleds og ass er ekki neitt. Just að fara niður, enginn uppi. Hvað gerðist þarna? Oh my Gauð, þið komum bara allir í hérna litla herbyggið. Þannig að locker og bathroom og... Síðan í hurðina hann sem mikið var að púlsa. Ok, ég ætla að fara að gera Nóra hérna strandi.
Ég ætla að gera mig eitthvað beig kakkanstræti. Okkur er bara nómat. Ógislega hann niðri. Já. Hann það. Ég ætla nokkbann. Já, þeir spiluðu nokk. Hver endi í það? Þú? Nei, það var eitthvað undan mér. Já. Ég ætla að setja þennan róbotinn sem í locker. Það er svona að fela mig í sjávar. Hvað er nedraf aftur á bak? Ég veit það ekki. Hvernig stúta maður skjöldinum? Það bara kasta impact eða... Já, bara beint í skjöldin. Deyr þá að kallið menn ekki eða? Nei. Nefn maður búið að patsa, ég veit það ekki. Nei, það er ekki. Spot basket my ass. Já. Þeir eru með skjöld. Ég held að fara í bathroom megin. Fíla, fyllt af kakana þar. Ég er í fokk mikið fyrst. Svona fyrir gluggan eða? Æ, ok, draf einn. Draf kappi. Smokey komin upp, nei, hérna, Pulsir, nei, Blitzer í bathroom. Hann komin inn? Já, Hann er að pússa Ok, yellow. þetta er, oh my goodness. Hvað er... Hann er, hólum Það var annar í andri! Bækinaður, í hotnir. Hver? Bokkinn er í bathroom. Nexta þar. Fóru 3 í kakandrafgrimur, hvað er bannið? 2. 3, Það er ekkert vera. það fór 1 í entri líka. Það voru komin í skammakróki núna, sko. Þau... Þú máttir ekki vera. Já, viðlegt. Hann tók samt blitzinn að daglega, that's... There's a box slow, maður kannar saman. Já, bannaði kapkan. Já, herma eftir mér. Norðstæl. Bennum að Sami, hvað er í gangi hérna? Ah, shit. Jésús. Hvað er það að gera? Það er það Ross bara. Nei. Já, akkur er það bara kappin að við líka rossa. Grímur, það fóru 3 í denials. Jú, já. Og ég draf 1, þannig að það eru... Hvað? Þú voru bara að skilja heila rúti. Svona spila Ying frögar, ég með strátt. Nei, hvað er það? Já, geggjur rödd. Nei. Ég kann það ekki. Gaman. Ég er að búin að grímpa heita þetta mínu, sko. Hvað var ég að fara í gluggan? Já, með mér, ég kasta sensi. Þú kúkar Yingi og ég kasta í hann sensi. Ég hleyp til vinstri og þú Yingar í sensim og pussa sensim. Það er stráka, það er hide and play. Já, ok. Hver er mín P? Er ekki mín P? Spila á hollow. Veist það er svo miklu betra að pussa, sko. Það var ekki opna fyrir mér og dreigið frá rauðdreilin, ég snappa, sko. Justin þarf að fyrir neðan. Það er með Twitch. Ég er ekki ass, sko. Já. Twitchar þetta, ég snappa.
Kites og hvað? Fucking kætið. Á ég að jinga hvað? Nei, ekki þannig. Hann er bussa. Hann er bara tilbúin að kætrappa á rottan. Kætið er uppi. Ekki tegja. Ó! Hann er þarna hægra megin. Komum við upp, komum við upp. Við erum að fara í grín, sko. Ég er eitthvað... Hvar er kæti? Tvið uppi, ég var búin að pinga það. Næ, ég neita það. Oh my god, brámur. Úti. Geðvegt. Við það reyna. Sjöni, gera undan brána, fuck it maður. Ok, ég sensa hægri meginn, þú jingar hægri meginn, kukka jingið þinn hana. Ok. Hægra megin? Já, þú kastar til hægri, jinginu. Ok. Og þú púsar hægri og ég púsar vinstri, ok? Ég náði kæti. Nei, ég þarf að kasta hægra meginn. Oh my god, ég er drukkinn, sko. Hann setti aftur. Á, púsar hurðina. Kaur, ég fatlaði, sko. Hann fór í matsrúm, fucking idiot, man. Það eru drepað hana. Gakk vannar! Þannig, Nei, var hann ekki blindur, eða? hann var ekki í grín, hann var bara inn á sætmað, þeir voru bara með svona litla hólu bara, þeir voru ekki með rotation. Þetta er stratt, sko. Við þurfum að gera þetta til. Kannski frekar að henda í hurðina frekar, sko. Já, freka bara þú hendið þér í jing, maður, ég er svo lélu í jing, sko. Já. Nú sem ekki rossa, sko. Mér langt bara að vinna þetta, sko. Mjög sem ekki að spila Fuse, sko. Það mátt alveg taka Fuse á vill, sko. Nei, þetta er njörtjóka. Ég ætla að blitz. Þeir er samt ekki til að halda bak, sko. Já, ég misst þetta. Já, gegn. Spilaði nómat, maður. Nei, good luck. Hendið þá í Fuse, maður. Good luck. Já, good luck. Das ist ein Gridlock mit einem Tussebump. Þeir eru með Valkyrie. Valkyrie Örving. Já. Okkur með Varden. Þeir gerði sama player sem úr var að gera núna. Þetta var að hoppa í gegnum bara Locker? Locker. Nei, ég ætla bara að vera uppi bara. Svo droppa ég Locker en að hatchet. Já. Ég ætla bara að gera þetta allan tíma. Nota blitz. Ég ætla að leita myndaðalni yngra við. Svo sem drónaði mig. Það er engin stein. Við taka auðvitað. Það er púls. Ég gridlockaði stegan. Þeir eru með Valkyrie, maður. Já, ok, Valkyrie myndaðalina. Grímur. Ég er ekki að dróna þess. Pæli var að Myrtur og Justin, þeir eru örugglega alltaf bara fucking Opos. 2016, sko. Takktu Yellow líka mikið.
Hvað meinar þau? Yellow, gridlock, yellow. Bruh. Gaur í yellow! Held ég. Nei, það var Hann er ekki döður. Ég er með hann. Defa. hræddi. Gæðisjúk. Litlarbyggja. Oh my god! Green Bay got some action. Gauðir þessi. Hún er yellow. Það er skrifbyrti. Ertu bara Bruce Willis eða? Gaur og pink, einar pink. Hausinn á honum er það einar pink. Hálfeinu. Komin ára klóstið. Jú, já, vel gert. Hann var í litlarbygginu. Baby, ég er Upp, vakkri. Á grím! Síðustu, var að... Lockers, bathroom. Hann púsar bathroom huruna. Pusta bathroom. Þú ert góður. Hann púsar út huruna. Bathroom. Oh my god, ég hefði átt að klára þetta bara. Nei, drifið. Bönnum valk. Fuck, maður. Bönnum valk. Hann er fucking metla, sko. Ógíslið vardinu, svo það kveiki og glera á honum. Fekk hann bara 3D. Varstu bara John McClane í smá sekarna í yellow eða? Var þetta action eða? Sönni, grillaka í yellow, steindur. Já, bara hljópstanga eins og bara engi myndi hanga í yellow. Nei, hún var fucking hægra mig við. Ég er samt að hlaupa þetta með caution. Spilaði sledgin? Já. Caution eða, hvað er það? Ég ætlaði bara að kasta grillaku og dippa, sko. En ég náði að kasta grillaku, sko. Ég var bara killed me dead. Þannig að það var success. Nennur eitthvað að drónu hvort þeir reinforsa út upp eða? Hvort hún með dróni, ja? Það er ekki það uppið, sko. Það er eitthvað að gera. Bongil. Það okkur að spónbyggja þarna gluggan. Ég ætti að ná honum frá... Það er ná. Já. Gaur uppi maður eftir að rödd. Sjá. Alveg borgaði niður. Enginn uppi. Það sé púls kannski. Já, ég veit, ég er að sprinta hérna. Hvað er pulse in play, eða? Veit það ekki.
Better safe than sorry. Ok, ég ætla að fara í rödd. Ok, ég er búinn að nópa það. Getur góð maður, fuck. Hver á ping? On, yellow ping. Er vík, gauði vík. Báður í Oldbridge menn. Ennþá í Oldbridge, hægri menn gauði. Sérðu hann gauði, sérðu hann? Nei. Þetta er ræðið. Hvað er það? Ég náði ekki að reloada! Oh my god. Guðgunni. Ég er bara Oldenstein. Akkur er í lótaðar? Það er 29 sko. Ég veit það ekki. Ítt og ég veit það ekki. Það var alltaf drepinn. The guy are fucking leave. Já. Það var einu dáttur eða? Já. Býttu, það er overtime. Hvað okkur er að reynda aftur? Ég er ekki að tala við þig. Hvað er að reyna? Ég ætla ekki að vera þörma þá, þið er ekkert að opna fyrir mig. Jú. Nei, já, það var opnað fyrir mig síðast. Náðu samt ekki að gera með þennan opnötu sko. Það var ekki opnað fyrir mig síðast. Þú veist, hana Tatsir er í búði, sko. Við veitum gert að þrefald auðvitaðna, sko. Hann er Justin að spila þetta. Já. Alltaf 8 fucking brýtsinn að þér. Nei, hvað er það? Þeir eru með Spandit. Hvað er þessi POV aðna léleg, hann heim? Nei, hún er örugglega betri þarna sko. Það er það því ég verður að pusha svo mikið til vinstri skilur. Hinn er meira svona að halda longel og eitthvað. Ég hugsa að okkur var ekki með hinn áðan sko. Varstu með þess að hana C12 eða hvað hann heitir? Já, nei, já með one shot svona. Er það hún eða? Eða 7 eitthvað. Hvað er þetta í? Just in time! Just in time! Kasta... Gaujar í stígun og Bandrykka. Æ, ég er búinn. Gæði. Það er bara að henda þér hann inn. Ói, hann á síð seg! Nei, ég bara... Fuck. Það er 3 aftur maður. Ég myndi geta sensa fyrir þið, sko. Nei. Svo fucking tinsus að fara að það sko. Mér er 3 ballar með bara. Ok. Hvað er? Kastaði sensi. Hinn er í yellow. Hinn er inn á. Jögur fucking band. Ég stöyr. Oh my god, það er upp, röddstars, fyrir. Rætt hann þá. Grín og rödd. Sæt. Hvernig töpum við þessa rúndi? Grín og rödd. Nei, grín. Hver ég glataði, sko. Já, hann ástu Íra YouTube, bara sko. kúkkaði mig sko. Justin er með það. Hann er í Mýravegg í grín, hérna, B-herbygginu. Hvað náðu ekki að opna það? Nei.
Bandtrykka. Það er áttið í seg. Jú. Hinn var inn á A. Bandiðin. Ekko. Já. Það er fyrir. Kemur. Hvernig náðu ég að drepa helvítið sekkovinn maður? Ég er redd. Já. Hvað ég get taka mýru eða? Mýr uppi. Já, Alltaf ef ég tekur mýru á þetta maður þá bara drulluð. Með Thunderbird núna. Ertu mýra mikið? Nei, það var eitthvað að loka. Já, reyndar. Góða punktur. Góða punktur. Ég er alltaf í support, það nennir ekki að vera support. Ég er Thunderbird. Já. Asami. Þess minna þig skirpaði bjórnum hátna, sko. Hann er ekki að rótið þannig að Rotation. Ég er bara að bandrykka, ég er brjálaður, ég komst ekki inn. Góð ég nú frá nógu sig það. Ég ætla að gera þetta. Já, kemur tvistar. Af hverju voru ekki svona tvistar á náða? Fuck. Ég hitt hann ekki. Áður feitin á hann, sko. Já, róta. Geðveikt T4. Æj, hann Það er píkar bara með team vinstra megin. 10, maður. Næs gauði. Jú. Grín. Gauður hérna hjá Red. Oh my god, maður. Þetta er bara fucking bullshit. Hvað krónir. Mikið tippaði bara please. Bomb er úti. Bomban er úti bara. Grín. Glugganum. Síðasti. Viltu ekki maður sab með það? Hann er úti, ég heyri hann. Oh my god. Ég er bara að býta. Ég er með kemur á þeim. Hann er komin, sving. Já, rett. Píka hann! Oh my god! Taka þetta nýtt ekki maður. Hann ætti bara að teamkilla sjálf á sig þarna, sko. Fuck. Þú vildur að fara alla leið í kanal. Það er hjátt. Hvaða lana gaf þér á bak? Hvað er eina á? Jesus. Hvaða lana? Hefur komið lana það, Svenni? Næ. Ætlar að taka fjúsa, ég er að byrja að henda með Nomad maður. Þú glataðar að covera í bak, sko. Já. Já, þú bara hljóps bara head first maður í yellow eins og bara enginn herri. væri þarna.
Ég náði að setja niður grillakið, hann skiptir Já, eitthvað það máli. var 2 þarna eftir þú dóst. Nei. Nei, ok. Ég er að fara að taka balustrátti. Jackalinn. Af hverju fyrir ekki bara röss í hurna eða það var að fylgjast með það? Grími Jensson. Það er með mér Lucy, sko. Ekki í hurni. Já. Ég er að horfa. Þeir eru með vörgill. Það kom Lucy í hurna. Það er taparond. Nei. Já. Nei, ég er baló. Það var ekki unnist að takka í þessu leik. Ó, hann er þetta bara uppi. Hann er að hnífa drónin. Já, geðveikt, ég hef einhver fucking drón, maður. Drónaði minn. Ok, farið inn. Hann er Vitsil, ekki þar. Jim. Hann er inn í Jim. Ó, hitt hann. Óhóhó, gegn vegginn. Brother. Who's that Q? Sjánu, hvað er ég með kórið? Mikki, Hvað? opna þetta. Ah. Þetta er ekki hægt. Ég er svo góður í þessu leik, maður. Holy fuck. Sjánu, verður að spila hjá Locker, Hatsunni. Ég ætla að reyna að hoppa inn í skúla. Gaur inn í fucking homearbygginu. Niða þetta dirty. Æ, fucking timing. Ég hóla verið núna. Hann dippa, hann dippa. Kom droppa. Einn er í bathroom, Það er gaur í locker. Ég- Einn í locker í bathroom. Ég er komin inn í homearbyggi. Bathroom. Nice, Mikki! Nice! Mikki B er bara kanalkongur. Já! Takk fyrir að skemma Ace mitt kantið þitt. Fjöðu kills. Býtu, what? Hvað er það? Grímur. Herðu. Þú vegst trakki frá Jackal Vigilance. Þetta er allt til YouTube-strákar, hefur viljið kíka á það. Hætti svona þið framistöðu. Ég spila lengur að ég er að fara í bústa á morgun í einn dag. Já. Ég spilar lengur að því að Mikki B er að bústa þig, sagði það. Herri, Hvað mér er ekki bóðið? Það er perma-set á kanal. Bara það Mikki með það, sagði það. Kannski er það Nóri. Já, ég Alveg. Já, þetta líka. Ég er það nóg sem alltaf svona titling fyrir kanal. Ég var reyndar að skoða KD-in í kanal. Hvernig fer þetta þangað? Come in here. Hann pissaði bara að þetta fór bara beint til hægri. Alright, ég er átt. Það var skýtt í Trader. Nei.
Hver með 10 kills, strákar? Ekki þið. Ég var með 10 kill. Jú. Jú. Nei. Hvað verið með? 2. Ég veit ekki, ég skoða ekki, Bara með 2. Ég veit ekki, nei. Ég var bara að runga mér í sjálf með, sko, með hann skórbortinu, sko. Það er bara þannig. Já, ég veit. Þú sérð ekkert nema þig sjálfan. Ég veit það. Og all skrítið drengur. Æ, Baldur, hvað það gera, Baldur? Hvað er eins og sért í herbygginu með balón? Það er mjög. Herru, hver heldur að datt í streymið þegar hann dippaði? Justin. Nei, Ert þú að horfa líka, Grímur? Hei, ég er frammi. Nei, menn ertu með streymið opið? Nei, ég ætla að checka það samt núna. Síðasta rándur um vika. Já. Það þarf að get hard. Hvernig þú drafst vitsilin Jú, já. með pinginu mínu. Það var ekkert ping í sáðan. Maður sé að tjekka bara sensta rándi á Mikka, sko. Þetta var eitthvað annað hitt, sko. Ekki. Já, skilja all the girls. Er ekki þetta áfælt að klippa á Tinder? Vitsilin bara headshotar í gegnum 2 veggi. Yes, sir. Hann var svona dauður, sko. Já. Já, Það var mér. með hann. Nei, ég sá það ekki. Þeir voru báðir að plaffa hann að sérst bara í þessu klippi, sko. Reynir að fjúsa eitthvað sem er bara ekki hægt að Já, ég sagði líka, þetta er ekki hægt. Bro, Vitsil, nei, var þetta Íko sem bara hljóp beint að þér, Já, það niðri. Já, Það var snikki í. Hann bjöst ekki við þessari holu. bjóst ekki við þessu, þetta er bara eina hatsi í þessu herbyggi, bara gaurið með bara 0 game knowledge. Ég veit ekki. Svo voru það bara gunnar inn á endan. Ég hoppaði bara inn og reynda að planta, sko. Ef ég myndi ekki planta, þá myndi ég drepa alla þessa gaura. Já. Nei, Já, ég ætlaði líka að planta, sko. Svo bara ætlaði ég að drepa það alla. herri, þú pekar upp bomb núna. Tegir. Ég er alltaf góð fyrir hana. Já, banna leir. Það er consulate bann. Nei, ef það er gott Nei, mat, þá núna banna maður. nöli er. Já. Það er svona alveg til ler, sko. Ég er alveg til chalet, sko. Já, ok. Við erum með mesta vinnliti í sjálfæði. 120%. Já, erum við með 120% win rate. Er það bönnur klass, strákar, dríðu sig? Ég segi kassalbannan uppi bara. Nei, ekki bara kæt fyrir daginn og morgun, eða? Daginn á morgun. Já, þeir fara niður. Bara gerum við það, en þeir eru ekkert að vinna núna. Nú. Gaman að ekkon sjá þannig að fusion er á fuse eitthvað sem er ekki hægt að fusa. Á hverju bönnuð Sjá þér bara- þörmætt? Þekkja þér mig, eða? Maður sjá... Er það library take eða? Já... Þannig að ég ætla bara í... Viltu vera gridlock eða ég vera gridlock? Ég langar að vera gridlock. Sennið þú voru bala, nú voru 8 með Thatcher. Og ég kem bara þá bara í gegnum library. Bara spyrði hverju á ég að vera. Hvernig Mikki er bara fastur í 2015, sko. Þetta er alltaf virkað! Hvaða vinnrit eru við með í sjálfæði, boys?
Nei, ég að tala það til aðrir valkostur en Thatcher. Já, mín pís. Þeir með kite, þannig að bara best að vara ná. Fucking ég ætla Þú getur spilað EMP á takkulegin. Með þessu regla að þú viljið taka upp það, þú þarft að vera með bosk. Ég er bara ekki með bosk á mér. Þetta er bara regla. Yep. Oh my, ég hef aldrei séð þetta á þér. Hljóp út úr library. Mellan. Það er bara svo hættulegt að spána sem þú spánar, sko. Þessi byrjar við graðir, sko. Fíla. Bara svo ég. Bara pallaði frekar vinstra minn. Nei, hinum minn. Já. Ég hræddi við hann. Hleypur út á. Já, T4. Nótt neitt vegg. Þið í Sunrise. Má ekki dróna þetta? Ekki verið leipur. Þau í Sunrise. Hann er góður þessi Lucky Jump. Bara á skills. Ekki verið á drónum. Ég er kringt. Gaur inni, gaur inni, gaur inni! Næst treytaði mig. Það er gaur á bombsite. Tvistinum. Svona ég er með flinki í eitt. Ég er með myndavél. Ég er með það líka. Nei, ég er að hakka myndavél þeirra. Já. Á eitt pinga á bridgeinu. Hverju getur séðan gerum? Þeir eru með tvær myndalir piano. Gaur í piano. For bridge. Piano. Ha? Var opið? Píkaði for bridge. Ég vissi ekki eins og þetta var opið, sko. Ég sagði það á hann. Strákur, ég ná að opna einu sinni. Ok. Hvað er að fara að spila? Hvað, þetta er reyna bara að taka brýts eða fara í bak, grads? Þeir það bara náttúrulega ís, sko. Það er rétt. Það er gradsplay. Nei, já, ég ætla að fara að tísa hinni Get ekki megin. hatchi. Hvað, hvað er það að taka Maverick? Tísa hinni megin, ég var að segja það. Ég ætla að geta á The C4s. Ég er ekki með, jú, ég er með Claymore líka. Þetta var maður gæ 2020, sko. Það er að koma mér upp svona að taka hatchi. Jú, já, getur gert það. Þú getur ekki lengur hoppa upp á bílinn. Þeir eru búin að patcha það, sko. Stráka, það er myndavél í Mainsters. Gaur uppi ekki stær í library. Er hann að koma út til mín, eða? Örugglega. Nei. Gauður hérna, svona. Eitt ping. Kemur hurðina hérna vinstra megin. What are you? Þetta er Vigil. Hann er fucking weak, skautur út þarna svona 50 sinum.
Hann er í kitchen eða að fá niður eða eitthvað djúlinn, ég veit það ekki. Nei, hann er í hotinu hérna. Ah. Já, hotinu. Af hverju er Mikki bolla með bomb? Fór upp. Það er þó ykkur. Vitzel duður. Hatchið er ekki fucking... bara ekki reinforced. Ég er með. Já. Var þetta Vitzel samt sko? Ég veit það ekki. Getur ekki farið niður í garage, eða? Ekki það. Tjekka stíðan. Tátum við hana. Skópa seldur í baka next þar. Ég vangi en ég hef ekki tólst left. Tjekka garage. Það var gott tís. Engin í garage. Reynda að opna. Gah! Oh my god. Mikið kotti. Það er bomb. Hvað er að gera? Bara hatchið er opið. Hann er aðna í, hann að... Drapa. Plantaði. Horfðu á mig. Já, ég með. Hann er í blue. Blue. Mikki! Tippað þig ekki. Tekka headsetið. Bro, þú fast út allt hana. Bara fyrir að loka bara gaurinn. Já. Já. Varstu ekki ennþá í headsinu komið þetta? Nei, ég droppaði niður. Já, why? Svenni var ekkert með þig. Ég var með blue. Ég var búinn að Blue gera... var ekkert með hitt sætið, skilur við. Jú, ég var með það, ég var með til hlaup yfir, sko. Já, ok. Hvað bara með ram? Já. Það er eitthvað... Þú veist... Ég er alltaf ekki að fara margar frá mann, sko. Nei, komdu fyrir bak, þurfum ekkert Maverick. Það var Blackbeard. Já, ég er fremstur. Fremstur í víglínni. Hvað er þessi pistla svo fucking léleg, sko? Nei, ég glataði með hann. Fyrir, ég ætla að vera eitthvað nómæta eitthvað. Nei, jú... Þeir eru með Vitzel aftur að því, Vitzel. Já, það var ríkt fyndið að ég var hann að Hvert er að róra? Nýi hérna. Ég? Nei, Grímur, vert hann. Já. Hann er að reinforsa hatch og okkur núna, sko. Fara á hann, Mikki. Too late! Herri, ég er bara jing! Ekki að þetta. Hann er uppi að þarna Vitzel ykkur þar. Já, sko, hann veit að við komum hann á glugga, sko. Ég er næst í drapa hann í gefni drónhóluna bara. Ég ætla að fara hinum inn.
Sé ekki þannig sko, við getum hoppað inn. Það er gaur hérna á hólfin. Já, geggja prismadrón. Spurning hvort hann er bara uppi, sko. Skýtur ekki á þessu. Hann er á hólfinu, kundan. Við getum ráðnað þetta. Skal byggja stegan. Tís. Þeir. Nice. Jú, já. Blue. Og henni er litarverkinu. Báðar hana. Shit, allar. Við getum að planta. Já. Mikki! Farðu. Farðu upp í hatsið. Oh my god. Akkur horfði ekki replays? Var hann ekki blind? Einn í blue. Diffusar einn. Nei, jú. Ok, blue senast þitt. Já, það er ekki séns. Ég þarf blindur, ég dána. Uss. Nice. Tjekkaðu það á YouTube. Ég átt hann á fenrisk. Vissi nákvæmlega hvað hann væri, sko. Ég var svo hræddur að maður myndi bara hljópa beint í diffusið að hljópa upp sko. Ég held að hann væri down. Þeir voru svo langt í burtur út í diffusinni. Það var einn gauður sem á fyrir aftan róradótið þitt og síðan í blue. Það var það klotsar að róra það var... Já. Herra sem er mannstu með Lucy og Fenrir. Já. Klikkar ekki sko. Mikið hendur í púðuna í hérna kassan. Hvað? Æ, hann tók með Lucy. Nei. Verð þú bara castle, ég nenni þess ekki. Ég tók castle. Jésús, hvað? Æ, hann klippaði þetta. Sástu það með doggin? Var hann ekki down? Nei, hann bara lá. Ég held að það var down. Ég held að það væri down líka, sko. Já. Hann bara lagðist niður. Ángíslegur. Ég haf komin í slökun þarna, sko. Þess vegna var ég bara, ha, gæði mig fucking instar í væf. Hlaupa út fyrir mig. Er þið með skjöld, eða? Ykkur? Nei. Drone, Twits. Æ, hann er í library. Skaut bara með þetta í fucking drasl. Sem spila þetta. Guð minn óþur.
Ha? Hvað til tói við maður? Já, gaur Twitch skaut fennrið mitt og ég ætla að kasta öðru og þá var hann bara komin library. Twitch bann allan daginn, sko. Þetta er þroskaður dropbreytar. Pirrandi, sko. Hvað kom með þér? Spilaði Kassal aftur. Ég var bara ekki í kassal. Hvað kom með þér? Spilaði Kassal. Library. Blæberi og síðan í hérna... Kökkuna bara drasl. Nei, gaur. Gaur. Þú varst kassal á hann, ekki ég. Já, spilaði Kassal. Spilaði kassal aftur. Já, bara spilaði Kassal. Loka bara fyrir það maður, þá bara koma þar á eitt stað. Hvað, loka library bara? Bara lokaði, hérna, ekki þessi. Glugganum, hérna. Bara opna það. Já, það voru kakkan, sko. Loka hverju á piano? Og þarna. Já. Og síðan glugganum í bathroom líka. Og síðan glugganum, hurðinni í, hérna library. Solarium glugginn. Library. Deimos er að draka. Ramek, þeir eru tveir inn á B. Deimos er niður ykkur. Ég veit það. Blústíðanum. Passaði bak við þig, Grímur. Gauji! Rá mér! Hann var að pæla í grín. Oh my god! Þú varst bara ekki að skoða raskat, sko. Jú, hvað? Ég var Hann íbúin var að Hann var að hamra mig á fullu niðri, Hann var að sko. trakka grín. Hann trakkaði mig líka, sko. Já. Já. Tjekka bara á YouTube. Gauð, ég var að horfa á þetta. Þú varst bara ekki að skoða neitt, sko. Ég var bara að flýja. Það er demosbann. Nei, við erum bara þarna. Akkur er Diamond gæðan okkur 1-5? Send á hann. Why are you 1-5? You're Diamond. Má ég vera bara minn meira? Kassel prumpa ger ekki raskat? Já, þú varst bara að niðri með Kastle. Kastlinn. Ég meina vegginnir, hvað gerir þeir? Nei, af hverju varstu niðri? Ég bara sé ekki trakkinni hjá þér, Mikki. Hann trakkaði Gríma dauður. Ég er bara að flýja. Bara flý út að engu. Ég er bara Þú hrættur. sást, þú Það sást, pússa með Blue og Deimos niðri og Gauji bara ger ekki neitt. þú sást Deimos með þess að í lobby og bara hættir að píka. Ég veit það, ég er hrættur, hann sá mig. Ég þurfti að flýja frá hann að hellitsinu út af Deimos.
Jafnræddir. Það gerist, strákar. Ég held að voru að leggja frá þér félagann, sko. Lókin. Já. Djöfullinn, ég átti að drepa hann, maður. Þeir eru bara að vera að opna bara. Það cap. Ég er að fara að fá, jú, 3 kills eða eitthvað. Man ekkert hvað er setja kafkan. Já, jú, bak. Jú, já, mikið blue. Oh my god. Eitt blue, einn í stíðanum. Ekki stíðan, úti þarna, úti dörrhörunni. Hjá Væn. Frakkar að demos. Já. Bomb it down. Sends the blue. Hann er blue hurinn úti. Ég nenni ekki að þróa þessu. Hann veit ekki að þið down. Ég er að pússa með þér. Review me. Gerur. Sprinta yfir. Hann er með hana hinn. Í blue. Hann er komin inn á gauð, hann er 1 HP. Hann planta bak við Beirol. Já, geðvægt. Bomba down. Já, hann fór þangað. Hann er þarna, mikið. 1 HP. Já. Hérna. Nei, hægra megin, í hurðinni. Úti! Hægra megin! Komin inn! Já, hérna. Mikið með bomb. Ég er svo dauður. Hægra megin í hurðinni, brother. Grímur ætlar að banna mér á kaffin aftur það? Nei. Það er bara gunslinger. Og ég er bara heim í villtara vesturinn eða? Ég er að byrja niðri. Töpinn tvisar uppi. Förum við bara í bar. Já. Þegar við unnum garage. Ertu fallaður? Förum bara í bar. Hvað er það svo miklu blúfaggar? Fáðu bara eitt svona stykki í grættið. Hvað er þetta? Gunn eitthvað? Er það ekki?
með ram. Hvað er ég fastur hérna? Það er main. Men. Æ, ég glataður. Bokk og ass í bakk. Mikið hjálp. It's a good blue. Hútur. Just remain. Djöfullinn maður. Og það degir mér! Á 20 OP. Út og þú varst bara eitthvað að rottast í stíðunum. Já, ég draf 2. Þau eru byggð aðeins, þá getur tekið hann saman. Hvernig maður diffúsa. Ó, já, átti ég bara að bíða bara. Já. Have time. Lefa aðeins bara að pussa mig inn. Bara bíða. Hún er ekkert pússað inn, þú verður með að vera haldið inni. Hún var að píka mig þegar ég var að halda hurðinni. Heldur ég var Já, að bara rossa? survivor, svo ég farið í tikkið, svo bara gunna hana. Eru uppi. Gaur í library held ég. Ég myndar þar. Það er fyrir utan hérna. Það tjanka. Kemur reikningarna að litla bíl. Hver er hann að skjóta? Hitt hérna. Fyrir utan. Já. Andi fyrir utan. Svo er þetta að skjóta á hullu. Bíddu. Skuti. Kom út. Væt ég alveg er 30 upp í eða eitthvað.
C4 neðan frá. Inn á. Einn í Brewsters. Gaur, fara frá! Hann í blú! Gaur, rómatir. Búin að... Weak ass reek. Bombsite. Einn. Og hinn bathroom. Ég veit ekki hinn gæða. Við erum hérna. Niðri, gaur, ákveð tók ekki fucking bombuna. Kýrst gæða nýri, kurl. Oh my god, sko. Hver er þetta bokk að kenna í dóg, sko? Bara labbaði fram í bombunni. Hvað var upp eða niður? Niður. Niður! Gaur, við töfum tvisar upp á hann, jú. Ég spilaði þetta svo lélega á hann, maður. Við Bara unnið festið mig í Graz. Já. Þetta er alltaf svona þá. Fucking... Ég fest mig í Graz að hann. Ég ætla ekki að spila Master, sko. Ég ætla að spila Bandit. Gaur, heldur þeir ekki að búast við Kapkan þriðja skipti í röð? Nei. Oh my god, ég náðu að breyta. En ég er með pistolna. Hvað, er þetta ekki með shot í hann líka, eða? Nei. Hvað, hvernig er þetta ekki að sami hérna, grunur? Veit það ekki. Er þetta ekki með sjúla strátt í blú, eða? Main. Já, Deimos talented, geðu. Hvað er hann? Veit það ekki. Jú, hann er úti hinum megin. Gurney Kitchen. Komin inn á? Drastangur. Ég er lélu, 2 inn á! 3. Þetta er bara rossa, maður. Æ, ég deimur sér í glugganum að það. Plantar. Geðu. Trakka. Þeir eru allir þarna. Boys! Tough pill to swallow multiple kills.
Hver draf fucking ass? Hvað komir bak? Ha? Sonni, hvað komið þér? Sonni. Sveit Andri Ólafs. Skægi er verri en þín, Grímur. Border. Oh my god, ég er ekki náttúrulega sjá leið, sko. PTSD, sko. PTSS. Bro, það er eins og þú er aldrei fundið fyrir því að einhver er að sökka og þú ert að slátra. Hvað meinar þau? Þú bara segir ekki. Þeir koma allir bara í ross bara í gegnum... Wine. Já. Hann spila með Lucy, eða vilt þú spila Fenrir? Nei. Fundi einhver að sökka, var eitthvað að segja það? Nei, ég er að segja það, þú bara heldur ekki kjafti maður. Við töpum, ég var átt að sé. Já, ég bara trúi þess ekki, þetta er bara glata final round. Já, hver? Kjutaður í bakið, hver er inn á? Enginn hefur gert það. Ég bara dó inn á í 5 sek. Kakkana þenn á bathroom-þurruna. Nein, það er bara að gera sem ég vill. Alltaf þeir sem er að gera eitthvað og bara virka ekki. Virkar það bara aldrei. Nei. Kakkan þarf teas. Þetta er bara teas áflötur, hann slæðist á Rossian, sko. Það er ekki flókn að það, sko. Það er AFK í liðinu. Já, ég tap hann þetta smá. Nei. Mikki! Ekki! Guð, ómáttur. Hvað, þetta var hlaupað nút? Hverju heldur þetta var opið? Nei. Hvað er kakkan á þessu? Oh my god. Oh my god, ég pían á glugganum. Ég klattaður. Getur þú dreipið fingu í píanóglugga? Heyrnalaus. Það er Solarium þetta alveg. Nei. Jú, þeir eru að dróna. Kemur upp stigann. Við lagum þetta. Hvað er það ekki down? Hann er fucking... Ha, ég sé ekki svona... Á, fingaður. Bomb. Jú, hann er down. The fuck? Down í stíðan og grunur. Býttu ég myndaðal, eða ykkur kemur að peka hann upp. Já, það er bara einn. Hann kom að peka hann upp. Ég svo vel. Hvað er vissan á mér? Hvað er við búin að fá bara bara einhverjum einsta leik, sko. Ég fekk faggatreit.
Já, Já, glassbán. glass. Twits. Finka. Það ég ætla ekki að tegja eins og okkur mongolíti núna, sko. Fucking hell, sko. Mikki getur verið fennir. Nú, fett hóla það, sko. Það taka gaurinn í byggum þó. Aftur Solis. Kastaði færri út mig. Hvað það? Aktivita. Búnaði. Já, get ekki ekki þetta. Er bara þetta eitt núna? 2. The fuck? Já, ég meitt hérna í hurunni. Það við taka þetta af það. Já. Yes. Við það rossið eitthvað dvíl. Við tókum fennrið þitt. Gila. Þeir eru að koma niður. Kepp í ennir. Lengst niður. Það er rétt. Nokk er 30p eða eitthvað. Ég er að horfa á Solarium. Svo ég held að svo bathroom kannski. Grímsterskur komin upp. Þessi gaur inn í bathroom sko. Eða ekki. Bombu dánu grín. Guður í... Hvað heitir það? Shopping. Já, fucking heyra hann fyrir neðan með það. Library. Solarium, guður, koma á stíðan. Já. Library, Solarium, eitt á þakinu. Já. Kápan á klukkan. Dándur. Þú ert á hana. Svona. Ah, give me kill! Hvað segir svona, viltu að Sami? Já, ég getur örugglega gert það. Ef þú vilt ekki vera hana. Jú, ég ætla bara að róma Sami bara. Ég ætla að vera með þarna kætina það. Eða banna mig ekki. Nei. Ég ætla kætin.
hend bara inn í ísjón. Það er mute. Já. Þetta er nýtt skinn á sami hérna, sko. Þetta. Oh, fucking fuck. Þú ert ekki með blue setupið? Er ekki hægt að gera one way eða? Talaði mig eða? Nei, að Sami. Jú, ég Main. Þetta er Kali maður. Þessi gaur kom blue. Uppi sko. Þeir þátt í þessum fucking karðar. Allt í kjafti maður. Blue! Já, það brútaði blue. Main, sorry. Hann er komin í main held ég. Nei, ekki niður minn. Já, núna tók myndalina, ég veit hvað er gert í minn. Main og blue. Droppaði hats. Litlar ekki. Síðustu var í blue, ég veit ekkert hvað hann er núna. Nei, það er blue. Já. Hleypi niður. Nice. Hvað í djöfull er ég lélegur? Ég sá ass í svona 5 segur, reaction time-ið var bara ekki neitt. Var það bara bal og það? Næstu. Hvernig að banna? Bara upp í rúmi við sjónpunni? Kassel. Kassel. Ég heldur að taka með Lucy á okkur eða? Nei, held ekki. Þá spilum við bara bra. Það tror ég. Tókallega Görnason. Hvað er Thatcher? Erum við...
krakki, maður. Það er okkur þetta með Dagby. Krakki, ég skal bara vera þessum oftar ekkert. Ok, spilum þú Við krydd. erum með fokkin EMP, ertu bjáni eða? Fýta. Ég skil hann ekki. Það er bara fastir í 2017. Thatcher er bara bestur í Nei. EMPs, víst. Hann tekur allt. Hvað? Thatcher tekur EMP og svo hvað eftir það? Tekur hann allt? Þú ert bara að segja EMP og ég er með EMP. Það tekur allt líka. Mamma er EMP. Fatt það, sko. Þú ert Núna bjáni. getur Þú ert sett bjáni. harkan mynda á það. Hring og kasta það ekki. Ég ætla að haka minn í görnir og svona, sko. Við erum svona þessi í The Boys, fucking hnerra þarna inn í. Nei. Jú, já. Hvað, ætlar að hoppa upp í tippið á mér og síðan stækka eða? Já. Þetta var morðhótturinn. Svo þú senda þetta á ríkislögregluna. Það er það hótað að hoppin í titlingin á mér. Og stækka. Já. Have you seen The Boys? Æ, ég sá gaur held ég. Ég veit það ekki. Víti. Er ykkur hann eða? Ekki í libraryinu. Engin í boxinu. Engin í blue. Safe, sko. Er ykkur á fucking hallwayn eða? Nei. Ég veit það ekki, ég ráða. Ég er hræddur. Tease. Oh my god, ég sá hann ekki maður. Þetta er ekki tease, það er plant. Geður. Takk. Geturðu hérna smókað áttir eða? Ég er döður. Hvað? Hann er Piano. 1 HP. Hann er dock, þetta er dock. Hann er ekki 1 HP áttir. Trullar Eitt út, á Svenni. Hæra megin, grunur. Yes, sir. Ég get ekki drepið. Grími geta alltaf. Já, þig líka. Ég er að segja það. Ég kastaði ekki henn á vegginn, grönsunni. Mér var ekki mikið bara komið svona bara 80% af plantinu. Ég var með 2 rauð. Ég var bara, hvað er að gerast? Þetta getur ekki verið. Svo bara, Gast mér ekki en það... Nei, ég hef ekki getað hlaupið, sko. Já, Vætjarbann. Hver er fatlaður? Ekki ég. Herri, ég ætla að fá að vera glass núna, sko. Fyrir þessu grensu, sko. Fara upp. Nei, Ég heldur það var ekki niður núna. fara niður, þá ætla ég að vera glass. Þið opnið bara og vera einhverju kjánar. Nei, henda á mig Monty Marías að blanda. Ég ger ekki hvort er neitt, sko. Við náum ekkert að planta mig í bunni. Já, true. Já, jú. Gera bara stórstafna. Svo geði tónlótið minn verður bara 0 eftir þetta þingil. Það er reglan. Það er bara, það er 10 kills. Niður, já. Nei, pröfi. Djöfullin maður. Mér langar að vera glass!
Thermite bannaður, ok, maður sjá, ég samt að vera bara klass, drull. Það 3 einar. Það er að spila í Býtu. Ertu klass? Já, ég ætla að vera klass. Ég að fara á sillinu bara að sjóða titlingarna. Það getum ekki átt hvað það er. Svenni! Aha! Við erum ekki með á. Jæj! Ég fattaði ekki að mikið væri ekki... Við þurfum að banna þér, eða? Já. Maður, ég fattaði þér. Settu að kleima niður svona. Ég er ekki með glimur. Ég veit. Það er bara að fara í solarium eða eitthvað, sko, ég veit ekki. Ég ætla að sillina, gunna people. Brimstavax. Geðið. Niðri, fucking main. Lítur að reyna að koma upp, gimpið á hann. Nei, hann ætla að breyta pung. Oh my god. Ok, solarium. Hver er ekki top bathroom, sko. Dokka mann djöfull. Solarium. Vík. Já, já. Dokkin er dokkið. Új, ég var svo nálægt, hann bara glugganum. Út í main. Timing! Hann dokkaði hann. Þeir eru að gera stratta okkur í baka. Gaur, vinnum bara hann að fucking leik maður, jésús. Nenn ekki í overtime í þessu mappi, sko. Hvað meinar ég? Það er róli. Vinnum þetta bara. Já, ég er að spyrja, að gera stratta okkur í bak. Ég veit ekki hvað það er. Við vorum bara að gera það á hann. Já, niðri. Já. Hvað var ég að gera? Brother. Hvað var ég að gera? Ég veit ekki hvað varst að gera, sko. Gjaldir. Jú, ég var að tísa í, á ég tísa einu með hana. Nei, það er ekki hægt. Vartu Blackbeard? Það er allt bannað. Nei, ég klættaði með hann. Ekki Jú, Blackbeard? jú. Þegar ég sjá fokkis wrestling skin. Gauðir, ekki taka niður skuldin þegar þú horfa á þig. Þá ertu bara að hedda þér. Þeir eru 4, sko. Já. Þeir hleyp í burti þegar þeir eru lóta, þá tekur henni skuldin. Á, geðvægt. Eða kasta grensi á svæðið sem spila, Já. þá tekur henni skuldin, það er fyrir burti. Voða einfalt, sko. Datt bara lol my riss út. Jú. Já. Það er enginn inn í... Hvað heitir það? Skúrnum? Einn. Tveir. Þrír. Allir inn á, allir inn á.
Hvað er hérna? Hann er weak as a reek! Blue. Fucking eldur maður. Já, já, hann hetta mig. Ég hata hana leik. Báða, bro. Geðveik. Ok, senast þið hérna hjá Nita. Hann er fucking weak. 1 HP. Gekkja neitt. Ekki síðan. Þetta er ekki playið, sko. Jó. Þetta var playið. Svo lélið með þessu gaur maður. Nei, hann var ekki 1 HP þessu gaur. Þetta var þetta bara viðbjóður. Random í hausinn. Ég þarf alveg bara að spila Blackbeard, sko. Já. Ég sagði, ég veit ekki vera hann. Ég kann ekkert á hann. Okkur var bara að deyja. Ég sagði að það var eitt í blue og eitt inn á. Ég droppaði með Það Svenna var enginn í blue. Nú, grímaði drepin á blue. Nei, hann var bara inn í Jú. væn. Já, drepin á blue. Var ekki Gauja sem að drömmi? Gói og Straight drafni, from maður hann var bara blue. komin inn í væn. Ég horfði á grímirtan á blue. Já, spilum Hardbreacher núna maður, jésús. Við erum í overtime. Það er ekkert Spila- Hardbreacher í boði, það er allt Spilaði bannað. þinn Thatcher. Nei, fyrir hvern? Svenna. Það er hann svo góður Thatcher. Fyrir aftur niðri. Aftur niðri. Já. Já, sjokkar. Þeir eru ekkert að loka, sko. Gauði, við áttum að vera með þetta á. Já. Það var svo glata maður. Hann tók rím og síðan bara random headshot í mig. Guð, ég ætla ekki að Það var að taka hash, fuse. eða? Nei, örugglega. Ég er fuse, guð minn almáttugur maður. Hann er með bandit. Drullaði með mér uppgrínur. Já, ég farið. Hvernig er ég með 0 kills í þessu leik? Svo saut rukkin. Nei. Viltu gauðra hérna? Hvar? Nefnast þú. Gaur á aðstæðinni. Ping aðstæðinni. Já, piano. Pússun uppi. Engin aðstæðinni. Já. Æ, ég var að drepa eitt gaurina í kitchen. Já, það var Vætsel, sko. Fyrir mitt dog. Stiganum, mainstars. Geggjað. Hver er blue? Við ekki verðum mynda alveg.
Pússar ekki. Svona einn í main. Þetta pússar í blue. Nei! 50 á P, Gojo. Ég er að Í horfa væn. á dalna. Gaur, ég skil ekki hennan leik, sko. Þetta er ekki svona nálægt mér. Ég var 80 á P, sko. Hvernig tó helvítis Blackbeardin maður? Ég skil ekki hennan leik, sko. Óvöfnin leikurinn! Oh my god. Býttu, voru þessi gæðar alltaf að koma í... Áttur. God let me fly, man. Þeir komið allt hérna á hann. Solarium, Library. Skæri er ekki að reinforsa. Gera eitthvað. Ég er bara eina að gera. Bóða vekkina! Bara, ég gleymdi mér sér að flýta mér og því ég er eina að gera þetta. Það er með kemur á klóstinu. Tveir að koma library. Já. Einn er að koma pianoklöka. Passu ykkur. Eða... Blúklökan. Jöp. Hver í big window? Hvort fórið það? Nei, Blue. Library. Döður. Spot by scan, þetta er búið líf. Af hverju er ekki óbita svonni? Þroskaður. Komin í library, nei, hérna, 5 ping, púsar. Já, kakan. Tveir. Skarrættið. Það eru 2 í library main. 3 library main á 5 ping. 3, já, Hver allir þrír. gluggunum líka? Nei, allir 3 hér á 5 ping. Hoppar út í gluggan, Grímur. Drafni. Hann tekur mig, ég trúi ekki. Hann er 16-4. Fór í kakantrapp, ég skaut eitt. Alltaf lífið, sko. Akkur er gæinn að spila. Dokkut í raskati? Hann er ekki sem ACOG. Nei. Geggjaður. Já, einn með 17 kills í einu liðinu. Allir bara með 3 og 5 og eitthvað. Já, ég reynda tók eftir því. The fuck? High Pink heitir hann.
Það er róleg, drengur. Fucking cheating. Report. Ég tek einn þann. Þetta er vinnuleik, sko. Fucking A, brother. Baldur! Maður. Þetta vinn mér Baldur, hann fílar kókumölk og keks. Bro, þú ert svo farinn. Ákveður var það, ákveður báði vegginu reinforced? Ég gerði það. Ég var að flýta mig Já, svo mikið. með þroski, já, er ég farinn? Gaur, hjálpaðu okkur að reinforsa. Ég var sittur nú í fucking kakkan Já, var ég ekki með Lucy? Hefur verið kakkan eða? Ha? Hefur þú verið með Lucy? Já. Það er svona 3 ár að finna juicy spots fyrir kakkan og setja niður, sko. Nei. Ég er í fórsökti í kakkan, sko. Bara fucka þér. Þú spíla bara kapkan. Og þú veist ekki Já. hvað þú átt að setja kappan í hverju einustu mappi. Víst. Já, hvað minnur það tekur þá bara 1000 ár að setja niður kappan? Það er gaurinu svo lengi að það, svo langt. Nei, þú sagði bara að finna spott. Já, ég menna, þetta er langt cutscene. Þannig. Ég var bara að drífa mig, ég ertu bara að reinforsa auka vegg að ég var að drífa mig, þroskaðið. Ég bara var ekkert að hugsa út að ég þurfti að henda út eitt með Lucy og inn í bedroom og í piano. Nóri getur hann að mikið ekki eima lengur. Er Nóri ennþá að horfa á, eða? Já, hann sagði að þetta sé bara hálftíma á ykkur. Nei, hann sagði það langt síðan, sko. Það er langt síðan. Já. Getur hann að fá prumöpp? Fokki ströllu ykkur í gang. Já. Þú varst 1-7 í síðasta leik. Ég veit það. Ég er líka að drulla mér í gang. Svenni var ekkert mikið skárri. Svona hvað með mér niður? Var ég ekki mikið skárri, ég á 5 eitthvað? Gaur. Æ, er það þetta map? Herru, gerum hann það straffið en það sem gerum á hann. Það er ekki hægt. Víst? Nei. Jú. Við þurfum bara... 3, bro. Við þurfum bara að kapita á tussuna og glass. Víst? Jætti, kóng og deyði. Ha? Fatlaðir. Þurfum við kapitá, glass og jing og... Nei, það þarft ekki Amaru. ting. Jú. Já, við gerum þetta án jing um daginn. Nei, ég hef Jó. aldrei gert án jing.
Ég sverra það. Jättekóng. Ég skal vera að kapta á Þú ert að bara fara aleinan, bro. grunur. Svona verður þau plantarinn. Grímur glass. Þá verð ég bara glass. Svona voru með bomb. Það er enginn að fara að pikka upp maður, hefur ekki að taka hana bara eða? Já. Já, ég tók hana ekki. Já, ég tók hana. Fatlaði, sko. Jó, við gerum það tveir alltaf, jó, Baló, sko. Þú ert, já, hvenær varst þú og Baló að spila tveir saman? Ég svarða 2015. Spurði þið bara Baló. Fucking retards, man. Fórstu þú upp Sparrow? Ég er að mynda öll. Raddur og C4. Ég er með þetta allt saman. Hvar eru menn? Ekki fucking hér. Yes, man. Fucking Hvað þú upp Sparrow? Það sem er Claymore að? Með, jú. Nei, Mæjadrón. Hvaðan? Fucking barbæjar maður. Oh my god, Shotty. Ég nú að. Hvernig töpuðu þessu? Ég er bara fucking glataður, sko. Ég trúi ekki að við töpuðum þessu sko. Það ekki mann að kæta eða frá niður. Förum þess ekki. Nei, reyndar. Við förum upp, Mikki. Já, ok, Ertu ég ætlaði heilabilur? bara líka upp. Ég ætla ekki átt að nætt. Þeir fara. Hver? Tjekka bara hvort þeir spila ekki. God, sko. Hann er að fara í fusion sko. Við erum ekki með neitt. Við erum með, jú, hvað? Við erum með Maverick í bönu. Fuck it, ég kem bara líka upp. Ég spila bara Harbrits. Þegið. Ég skal vera í bana. Þarftu ykkur í híbana? Jú. Ég skal bara setja á drón fyrir þessu meðan þú fyrir upp með þeim. Jú, já. Skýta að vera bara blokkið. Við erum nú bannað hann helvíts flagga næst, sko. Hvað er Blackbeard? Kai? Sem er skipa drones. Það er mútið. Ég trúi að við töpum rándinni. Ég er í sjokki sko. Það er feitt á mútin. Dóu hinn ekki aðeins. Voru bara graðir að... Ég tjumpa bara um klukkan og ég var hettaður, sko. Það er enginn á hallwayinu hérna. Enginn hallway. Enginn í box.
Dögur. Já, döður uppi. Örugglega hatchin eða eitthvað. Ég er að hæra með líka. Geta það ekki. Ég er búinn. Ég hata hana leik. Já. Vitsil er ekki þar uppi. Ég er að hæra megin. Ekki betra að geta hlupið inn, eða? Þið held dróna. Gaurið það hana megin. Þessi Vitsil er eitthvað á kókaini eða eitthvað djúvillin. Jáhá! Fucking reportið þetta gimp. Bönnum þetta ógeð, maður. Hann fór í nómati mitt maður og törnaði svo feitt á mig sko. Já. Það er bara svindlað þessi gæðir. Sko myndi píka þetta, enginn. Æ, guð, það varst 1 og 4. Nei. Ég held að við allir myndum píka þetta. Svona, opna vegginn til vinstri hérna. Ég skal bíl hýpinu. Svo leiðilegt map. Hvað veggar talum við? Á vinstri vegginn hérna. Ég veit ekki hvað ég að spila einu sko. Já, það spila bara map. Þú glata map, sko. Já. Það spawn byggjarkvörl. Það er að koma hérna. Það er kannski fennrir. Ég veit ekki með að opna þetta sko. Það kemur bara í bakið núna sko. Hvað ég hann? Nei, hann dó. Við erum alltaf með uppi. Það er castle hérna. Það var huge um þennan á push-up box. Fennir 50. Oh my god, maður. Þetta var fyrsta killið hans maður. Hann er baku bara hann að vinstra megin. Ég skal vera með... Það er fengið mitt. Hann er bara baku vinstra megin í hérna hólunni. Gautur í fucking yellow. Bak, Grímur, bak! Kemur hinum megin, kemur hinum megin. Já, kemur til þín, Grímur. Jú, já. Jú, já. Fuck.
Herri, það fyrst þess að drepa viðbjöðin. Já. Byrju, hvað var það gauði sem flankaði, eða? Já. Akkur er Ace? Ándjóks, ég veit ekki hvað maður að banna þarna uppi. Hvað gerir maður þarna uppi? Til að Ég spila ekki banna niðri. brask. Það er pott, það var ég að segja eitthvað í bak, sko. Ég Ég er vil bara tilbúin. spila fyrir niðri. Mér er... Það er ekkert sem að þetta er að banna þann uppi. Jú, Blackbeard ass, Twitch, eitthvað bara Kakka. rassir. Alltaf! Gökkan. Þú ert alltaf kapkan. Já, ég er bara til góð með hann. Kant ekki annað. Nú. Jep. Ég meina, viltu sjá skills eða tap? Skills. Já, þetta er skills. Ég er bara með að kekka knowledge. Mann ætti að læra af mér, sko. Fokkur með þetta. Já, já, það er svo sniðara. Já, næ. Þannig með mynda og lort, ég veit ekki hvort það kvartaði, sko. Æ, ég er að gera stráttið maður við. Nei, Þannig að planta ég með ekkaði. Það er Já. bombið down, sko. Ekki píkið það, gauði. Fís. Gekkja tís. Ég er þess að gauður að koma admin. ég hljóp í burt frá admin. Var það að dróna, Ég menna að það var eitthvað býtur á næsti troppi. Oh my god. Það var smá Mást að píka gluggan? pínlítið. Já. Það er yng. Hann droppaði niður. Ég er að segja, það er krakki sem ég. Ég er með mynda á lásu. Spar. Hann er ynga, ég mynda alls hann. Dropparinn. 3 ping. 4 ping. Ágættur. Hei, ég fekk killið. Raise a Bomb bloom. Bomba down. 2 spire og leitna komið bathroom. Two í 4. Þeir eru með bomb, sko, hérna. 3 ping. Þeir eru með bomb. Oh my god. Þeir eru 2, þetta er 2 sko, þetta er smá. Já. Gauir. Þeir eru með bomb, sko. Þannig að koma fucking yellow, sko. Bak, nei, bak. Ó, hörðu ekki að segja yellow, maður. Hvernig er hann ekki weak? Ég er með myndalann á bombinni, býtt bara. Það var pussukast. Spiral, kemur þín. Nei. Kemur þín. Oh my god. Það verður ekki að segja Spiral, maður. Nei, þarna yellow. Ég held að það var að koma yellow, sko. Mér fannst ég heyra það, sko. Ég var að búast við þeim báðum í hana Spiral.
Þannig ég ætlaði bara að Hoppa hann hlaupa kannski í niður. gluggan í Spiral? Það getur verið. Já, bara ekki í bunu. Hvernig var bara? Þörfend. Muna að rossa í bak, já. Það ég... Ég ætla að býja eftir þeim. Það var fyrir mikið BS-tire. Nei, ég ætla ekki að vera að góða. Þegar hann hlýtur að það er svona 1 HP, sko. Hvað viltu ekki prófa til hérna? Ég? Þetta var reinforce á hann, nefnilega. Jú. Þeir áttu rauninu bak. Svo heimskulegt, þú veist, ekki dróna eða neitt. Spiral. Spiral! Með hann ógsta haglara. Já. Ég hata haglara, bruh. Hönnum nokk. Ég nenni sem haglar ekki, sko. Hún þarf ekki að miða. Ég nenni ekki að spila múnstri, sko. Hvað er ekki annar mann haglara? Nei, jú, Ying. Great. Já, þeir komast þetta uppi líka, sko, brillaðir. Já, ég er með uppi. Já, það er kakun uppi. Sjokkar. Hvað er það? Þeir komu ekki tilbaka, sko. Þeir kom bara niður Spiral og eitthvað. On the back shit, Mike, can eat shit. Gæðveitt, kvöld. Takk fyrir það. Takk fyrir hvað, bruh? Fokkin kakkvann að 3 manns grettið. Kakkan í 3 manns skrett. Fokkin... Kastala. Getur ekki til það. Ég bara tók að þér burstilega og nýja mig. Já. Ég ætla að tippa það. Jú,
Já, bara ykkur í kakkan. Ég vísa. Döður. Main stairs uppi! Já, punktan og grím. Djöfull er ég að langa. Hvað er það gríms, skurl? Oh my god, fucking Oryx! Oh, fuck. Gaur, hvernig er spiral? Vinnaður! Hún fór bara ying shot í hana. Já! Gekkja bann. Ég var líka bara að grím bannan, ég var bara nei! Er eitthvað annað með hana? Já, ying. Holy shit, maður. Ég er löng búin að banna hann eitthvað sko. Fucking umrætt, þetta er svo glata mapp, maður. Æ, þetta var last hjá mér. Nei, Jú, já. það er einu röðbót. Kurl alltaf ekki að láta þetta hanga sig. Nei, mér er skýt sama, ég er að drulla hvort þið er. Nei, við erum að sversa. Hvað erum að leik? Það spila með hann. Ég hvort ég er búinn að vera bara eitthvað annað lílu í dag, sko. Og ég held að ég fer ekkert hærra en platt einar og Hvað viltu banna á þessu? leir. Nú viltu það eitthvað mapp? Nei, Mig langar Lair er ekki- mig langar bannað, er ekkert í ekki Sky. gott mapp. Sky er alltaf lagi. Já, þetta er Clubhouse fílað. Við erum að slátra núna, sko. Það er bara kætt bann, ekkert mál. Akkur er kæt, er sambann. Þá getur þetta Isami, Kali. Isami, Kali, bruh! Ég sé eftir þessi núna, sko. Sér ekki þetta núna, það er samband. Þú eru opna. Sér þetta Ólafur. Gerðu bara það sem þú vilt. Nei, það virkar ekki þannig, við erum verið saman. Ég er að fara í bak að taka Capitá. Ég ætla að skjóta eld í hann og þú opnar. Já, geðvegt. Og hver er alltaf að taka af vegnum? Ég. Ok. Hvað er þetta að horfa á þetta, Grimur, eða? Nei. Samt að gæða en message. Þetta er beinum one. Nei, Oryxin. Þeir eru niður. Já. Betis. Nei, þeir eru í Kids. Jú, já. Kapkan í CCTV.
Vó, hvað þessi Twitch að fljóta á vörka maður. Þetta er unni leikur. Já, þetta var góð Twitch strák. Já maður. Já. Þetta er dog síðan ég hata hana leik. Vó, hvað er grannar? Þetta er eitthvað common, þessi string comes 11 fucking ping portan. Skæru, hvað er með 11 ping? Maður væri bara í La La Land. Kjaftaði með. Jú, já. Það fara kannski niður núna. Á, vænt. Af hverju væntaði að fara niður? Á því ég vildi ekki hinstæðin. Ég veit það ekki. Já, viltu þetta bara? Ok, ég má þeim. Nei, ég er ekkert að segja það. Jú, við erum rungum bara. Ok, þú vilt ekki vera mountain. Víst. Það er ég að pælja að lífa bara, sko. Ég nenni sig ekki, sko. Já, þá er að kappa tá. Og Mountain er mitt fucking main. Nei. Víst, þú voru bara gannað og ég bara drullað þarna upp. Guð, það er eins og að tala við 5 ára krakka þegar maður er að tala við þig. Æ, þetta er búin maður. Þetta verður ekki þarna uppi, þá gerir ég gannað. Nú, ætlaðu að fara mountain eða voru niður. Nei, uppi í garage. Uppi í garage. Já. Þeir eru uppi í garage. Já. Hvað ætti ég að vera að gera? Ekki vera mountain samt, við þurfum ekki mountain. Nú, Nei, við þurfum ekki til að opna. já. Það er bara enginn í búði, vinnur. Jú, eis. Það verður þú gull í hálfmann opna. Við erum með Kali. Ah. Já, hver er ég ekki kalli? Þú klatar. Nú alltaf kætringin er bannaður, sko. Jættan maður. Same. Ég reitt á P. Ég 23. Geðu.
6 á P, bro. Þeir eru með dokk, maður. Jep. Takk fram. Two. Þessi sem er chromosome. Sugar. Nei. Hvað, ég var að pinga hann. Hvað er að gera? Fucking tísa bara. Kemur í bakar aftur. Ég veit það. Já, veistu það? Já, ég heyrði það. Klappaði samt. Af hverju- Já, af hverju ekki ég að- hætti að... Þú hættir ekki neitt. Jú. Ég get síðan á tape. Alltaf ógíslega gaurar. Ó, gett, voruð skemmtilega leikur. Já, bönnum Doc, það gerir eitthvað. Dokkin er búinn að halda liðinu uppi, hvað meinar þú? Þarfst ekki að vera þátt sér. Þarfst ekki að vera Kali. Mér langar að vera Kali. Guð, þeir eru niðri. Nei. Nei, hvar annars þarf það að Sjá vera? bara til, má breytti bara. Þeir unnu uppi í Ég CCTV, veit unnu í það. bedroom. Hvað var að gera, Sunni? Hvað er að gera? Hvaða mapp er í? Clubhouse. Ég er að horfa á fyrsta tab mitt í Clubhouse út um eitthvað, sko. Já. Ógeðslegi gaurar. Nei, Nei. Hvað er það mörg kills? ég er bara með einar af killum. En Já. ekki vera Kali. Ég veit það. Ég er með 100% vinnrið í þessi mappi, maður. Ég er að tapa. Mikið að kukka. Sönn, þetta er... Horf bara á myndbandið. Hvað ertu að fara? Kitchen. Ég er að fara þangað. Opna hendsóðuna. Líkt að sífum, sko. Þeir reinforceðu ekki, þú getur farið, hvað hingað til mín, farið í hana Durst, þeir reinforceðu ekki. Jú, já. Æ, ég er það djúki mér, maður. Þeir reinforceðu ekki heldur. Það er þetta bara. Já. Já. What? Það var bara teleportaði. Það var geðið.
Já. Jep. Ha? Hvar rugl er þetta? Ég veit það ekki. Svo ég var að horfa á hann bara beamaði mig, sko. Var þetta Top Gun eða? Hvað er hann? Do I swing? Já. Fucking ég er búinn að reporta hann. Við erum svo dugir, maður. Jú, já. Já. Ha? Blue. Black with. Það er ekki að púsa upp red, sko. Já, komum við red. Það er. Já, það er. Já. Tókst þér á búter. Hvað erum við bræðir og bara slátra það? Örugglega ekki. Alltaf fucking gunnaður, sko. Er það team bedroom, Svenni? Guð minn almáttugur. Okkur er guð minn almáttugur. Gerum eitthvað í því. Okkur ekki fara niður. Bara vinna það í gem og fyrir niður.
Þetta er eitthvað skrítið, það getur lengi að lóta, sko. Það er ykkur að hakka, sko. Nei, ég er ykkur hólu. Já, þetta var fucking ónýtt. Það eru ykkur frostdrap. Já, ég veit það. Komin inn á maður. Já, ég er 2 HP. Ó! Þetta er ógeðslega gaurar, maður. Eða svona do swing. Allir í fucking ping bara ert á nasatölu djöðliðin, eða? Það fuckar. Kjaftaði, sko. Pallar með allir í fucking pink. Lífið er aðeins betra. Þetta var bara eitthvað bartra, sko.
Það er ekkert að finna leik. Jú. Grímur að horfa á þetta viðbjöður. Nú. Nú, hann er bara í... Segðu Mikka að setja show comments á Sveitnálfur. Sita... Þetta meini ég. Show comments? Nú, hvað gerir það? Veit það ekki. Ég veit ekki það! Það er broadcast. Nei, það er ekki þetta að gera þarna. Það er ekkert hægt hvað það er að sjá fucking bara á PC eða? Nei, það er bara leið þú startar live þá áttu að geta að sé comments bara right away. Já, ég sé alveg frá það sem skrifa það. Ég var ekkert að horfa, hann geti alveg sett eitthvað. Hendi eitthvað í chat, tjekk hvort það sé núna. Hann er búinn að henda tvisar í rekin, eða reikin, eða hvað sem að segist. Já. Þarna ég sá að reggin. Rekin. Veitu, hvernig er það að skrifa backwards? Ég veit það ekki. Gæti ekki verið saman. Hættu þó eitt hvort orð. Nigger, Nicklet, Nickies, Cotton, Fuckers, Niggers. Yes. Það er streymið datt út. Bara beint í bann. Það er búið. Mikið sem ekki er reggin. Nigger. N to the I to the GG. Hann er ekki mikill, hann er 50%. Já, 50%. Ég er eitthvað nýtt trend á memsunum að gingers eru niggers, þannig að ég er bara nigger. Ertu að reyna að vera bannaður, eða? Já, hvað er þessi horf mitt snabbt? Nei, YouTube bara. He said the N-word. Oh my god, I gotta be banned. It's a white guy from Iceland, and he's like, oh my god. He said Kannski the þetta er eitt blökkumar inn á þetta og er bara brjálæður. Já, kannski ekki drull. If a black guy sees this and is offended, you can just go back to picking cotton, you fucking nigger. Oh my god. Þú ert bara komin að þennan bask. Nei, ég bara sína það, ekki að fylgjast með þessu. Já, tjóks. Hvað er þetta sem Grímur sett inn? Ultra doable. Doable.
hvað er þetta mikið? Hvað? Sem Grímur sendi? Það veit ég ekki. Útre. Dual. Er það eitthvað nýtt dæmi? Blood. Bloody ass nigger pussy. Ertu blöyt? Ertu blöyt? Guðir alvatir. Ég er með þetta ennsku, ég bara hvað er í gangi, sko. Ertu blöyt? Ekki pólskur? Ertu blöyt? Ég senda bara. Já. Ertu blöyt? Blöyt ertu. Jokes. Hvað er döðu leikum maður? Digga mig. Are you wet in your pussy? Do you know how black women know how they're pregnant? They stick an earpin in the pussy, and if no cotton comes out, they're pregnant. Or a banana, if it's half-eaten, it's a no-no. Do you know what you call a black person in college? A janitor. Do you know what you call Denzel Washington? A nigger. Það var leikur. Jæja, ef ég fæ ekki yfir 15 kills í þessum leik þá er ég farinn. Jokes. Kanalbann, klapparsbann, hvað áttu að gera? Kanal. Mikið beigja var on point, brother. Já, mikið based á 5 bjórinn en ekki... Hvað er það búin marga? 15? Síðast rúndurinn, sko. 12? I'm a gunner, bro. Herru, við erum í Villa Park. Hver er verstur af öllum? Það er mute, myndi ég segja. Mýra. Nei. Mýra. Mute, myndi ég segja. Haltu kjafti, maður. Ég er kannski Heldur bara bara það svona sem ég segi. Mute. Já. Komdu með mér í bak, ég ætla að taka striker og þú tekur... Kann það ekkert, maður. Já, eldi mig bara. Nú ekki svo mikið í Kali og fara bara... Já, það til Kali, sýndi hvað þið býr. Já. Skít, sko. Sýndi hvað þér býr einum í bak með striker, mamdjöfull. 6 COVID. COVID-6. Yeah, boy. Já, COVID-6. Yeah, I met this German girl last night, and I asked for a phone number. She only gave me one number, 9. She was like 9. I was like, what number? 9. Ég var ekki að fatta þetta. Satt alveg það. 9. Yeah, so yeah, I'm a little baby Hitler. I work from 9 to 5. 9! Ich bin 9.
ist ein Panzergruppe. Hvað er Panzergruber? Það Tank Division in World War II. Já, það ekki þarna bazooka? Nei, það var Tank Divisions. Hvað er bazooka? Það ekki Panzer? Nei. Grúpen, það er grúp. Það er alltaf einhver hérna bazooka sem er eitthvað Panzer eða eitthvað. Já. Hefur ykkur stóð á bandaríska myndir eða til Panzer? Oh, where we got a Panzer? Sýnt á gröftið. Já! Das ist dein Panzerface! Kjáttaði maður. Það er orðið út live YouTube. Pússaðu bara, þeir eru komin langt inn sko. Tímans. Í hérna... Langt inn, já. Já, í bak, tekið tilbaka, ekki í samstað. Ég vissi ekki að þessu gimpi. Á hliðnar! Herra mín! Hanna? Já. Jawohl! Das ist ein Negro. Left. Behind the bar. She. Yeah, flush. Oh, nein! Hvernig var hann ekki flossa? Ég veit það ekki, hann var ekki blindur eða? Já! Oh my god, maður, ég Ég hata hann að leik svo mikið, sk. Tveimska fucking leikur. Börjum við þetta að gimpið það. Bless. Já, þetta er gimp. Er það vortan gimp eða? Jöp. Bless. Það er ekkert svona tís hér. Það var nú bara alveg fínt að myndi leiðunum á vortin tísa, sko. Bara flóra svo. Já. Virkaði svo vel á hann. Það er bara að hommast. Býttu, nei, á hverju segja Flores? Þetta er svona back of my mind. Brother. Nei. Ég ætla ekki að hafa Flores. Sigurður. Oh, fuck. Með fólkna tjanka og hana... Jesus. Wie kommt dieser Panzer nicht beim Nachtdienst zu Schwarze? Ich bin ein Nickelschwein.
let me fucking... Let me feel my... racist emotions. Maður sjá. Ég einhver hommi þetta, maður sjá. Djöfull ertu game, maður. Þú þóru ekki að vera í raskandi sjálfur, hann er bara í drón. Gamla bakið deskið. Fucking lukkur maður. Fara bara tólt með hann, það enginn það. Það gaur bakið deskið hann. What the fuck, það klass vinstra megin. Já. Kassaballen på den nere. Fyrir bara tekja maður ross. Samanlega. 17 á loss. Jawohl, scheiße. Das ist nicht dein juicy Scheiße. Schön. Jú, já. Við erum fara að taka með Rosco, með drull. Já, hvað eru að náðu tveir? Já. Við tökum smá svona drones. Það aldrei hörna. What the fuck, man. Aldrei að fara að spekta þetta í núr 2. Hvað er að gera? Fuck that. Þetta er blitz. Út af veik. Hvað ertu maður? Hvað er í blitz? Bíddu. Ekki púsa. Fuck off. Ég skalla á bakkinu. Býðum bara það inn til svona. Svo púsa á þér. Hann er bara með einn kóli. Ég veit það. Komdu, förum. Komdu, eldur mig. Eða ekki. Þeir eru með glas.
god, kemur hann hérna með í bak. Ég veist ekki með ykkur í bak en ekki Akkur það. kastaði ekki grensu? Fucking homar. Wow, geða, töfti í burtu. Fucking... fucka þær. Já, hann bara elda klass með Doc. Þetta bara, vá. Af hverju gerum við þetta ekki alltaf? Þetta bara vinn-vinn. Jesus Kristur. Fyrir þannig þetta hate mail, sko. Þetta er bara text af mat, nei, dýfus. Mat. Hvað var banna? Fucking... veit það ekki. Ég giska á baki í rödd. Það er ekkert sem getur gert. It's gonna be rough, man. We're dead. Það niðri kannski, það er ekki sens að það fara inn í fucking main, sko. Sjá til. Nei. Ég er fucking fyrst. Oh. Got the fucking off count. Oh god. Það er enginn að gera neitt. Ég veit, það voru 2 af K í byrjun. Já, hver, getur þú ekki reinforsa eitthvað líka? Ég tók fucking, Þú tókst ekki neitt. Volt. Kom að tegna í stadi. Úf, draf blitz. Allir með skjöld, þetta er eitthvað tís. Inn í fucking voltinu, sunni. Ha? Guð minn almáttugur. Ha? Ég hef ekki fengið svo lilla tími þáður. Af hverju við fá svo lilla tími, þetta er bara kongar. Þetta var heimska leikur, sko. Senda hann að gaur og burger. Nei, ég er ekki svona framtíkvist. Fucking fuck af maður. Þetta er alveg... Þetta er loðið, sko. Veistu það ekki? Jep. Já, þetta er loðið, sko.
Pröfum eitt viðbót maður, ef þetta verður svona aftur þá bara líta þessum fucking leik sko. Þetta er kjaftaði sko. Tvö þúsund og fucking 9 mútala fucking nauka mann í raskati. Þú ert bara, herðu, þegar ég vilja þetta, við alveg geta verið bara skráma sem öryggi eða eitthvað sko. Þessi 2009 er ekki dauða fucking drukkin. Ja, þetta er kjaftaði. Já, ert þú döðu drukkin eða? Fucking slátra líka. Kæmi ekkert á óvart út af klukkunni 5 maður, við erum bara að fá okkur að fyllibiti með okkur í liði. Já, okkur fáum við ekki þess að nú 9 mörða. I don't know, man. Byrja baldur maður. Ég er bara mjög frú, svo. Outback eða kanal. Fucking... Ó, nei, kanal. Ég er betri ábakkaði. Þeir pönnu Outback í innit. Það undan mér. Nei. Guðir áttur. Já, það... Þínberg virkar ekkert án Teamworks. Er við að fara að reyna það hinnir? Við erum defend. Alveg þroskað, sko. Ég veit ekki alveg hvað hann banna, sko. Já, Akkur eru að banna þatt sér. Ís eða eitthvað. Við erum farið í Armory. Mikki, Já. Armory? Ég hef bara ekkert segið það. Ég held það bara Castle.
fuck you. Oh, beep beep. Yes, sir. Já, skjóttu ekki drónin. Fórum bara á hann. Skýta fucking shotgun. Kaur, ég er eini Arjen Forsa. Já. Þetta var stjörnensk. Ekki átt að þið. Stóðum þessu. Kaur, ég á ennþá eftir að setja frostrakk niður. Já. Hvað er að þér? Þú ert að bufa þetta? Kaur, ég var að lemja þig í klukkutíma. Okay. Það var enginn á sætt. Nýrst í anum þetta. Já, hvernig, já, klass. Motherfucker. Með bomb. Bækar. Hver kom hann á? Eða neðst stíðan, ég veit það ekki. Já. Tuttar upp. Hann var drón, hann. Þrúping. Tæri! Hver er bomban? Já, ég er með hana. Ég læti vita að hann kemur gaur. Já. Gaur kom með hana. Þrúping. Uppi. Toilet. Kom með bomb. Hann var píkaði. Nei, kemur hann á railwayð. Hann dippaði. Fór tilbaka. Ég veit ekkert að hann tók myndanlega. Nei, hann droppar! Ha? Æ, jættan maður. Það heyrir ekki í honum, hægri megin! Guð minn álmáttur, hann er ekki með heyrnartól. Hann er ekki með... Jésús Krist. Hvað... Gaur var þetta á hann? Jésús Kristur maður. Já, bönnum fucking... Thermite. Já, fíla það. Ég sko fucking líka sko.
upp aftur. Ekkert nývaldi. Yes. Já, ég múti það sem við getum. Komum neðan frá, sko. Big Bay, don't forget. Besta spotið in town. Baldur sé það. Gauð, við erum eins og með Do I Swing í lið og hann er að drulla. Maður veit ekkert hver er. Hann var að slátra okkur aðan. Já. Hvað? Bara í kaffi. Já. Geðveikt. Geðveikt. Ég held svo uppi. Nei! Já! Það þrói maður. Gauð, við fáum bara einhvern gauð sem er á kókaini, sko. Það er kjaftaði, sko. Akkur er ekki þessi Do I Swing á kókaini? 9 fucking 0. Geðveikt. Já, bönnum hýpuna, það skiptir öllu. Já, nei. Kjaftaði, sko. 17 ping. Gauð, þeir fara aftur upp. Drullið ykkur niður. Nei. Æ, maður. Það er ég taka núna yfir frost. Ég ætla bara að fela mig, sko. Fucking shit. Til bíma mig með, það var ekkert. Ég var ekki pingaður að neitt, sko.
nej, tar reinforcing här. Åh nej, jag går över. Titta så där. Oh, där. Det är... Gate Gunner som måste. Då är stendur. Ja. Jag ska rugg. Jupp. I'm the best guy, nu kan du gå hem. Det är inte guy med kill, nämn ett annan. Kaftask. Hörjön. Klockan. Hinner bra, tar det gyr kvar. Det är så mycket kaftask. Det är bara annars svindlask. Gud, pekaði mig upp, please. Kaffe 100p. Kaffe. Där. Alltså, gud, man lilla... Han är bara hacka, sko. Gött. Får ner 100p i första, sko. Hörrulega? Skills som bara över efter 8, sko. Nej, börjar som dolkabí, maður. Ja. Nej, fuck it. Back fucking less. Þeir eru með glass. Nej.
Æ, fuck mér drull. Það er gaurna. Hvar? Dog. Beitt þarna inn á... Stroppa dröttan. Æ. The fuck? Það eru tveir þarna greinlega. Það eru kongur. Upp på skæðin líka þarna. Hann er herra megin. Ég er bara rögl, sko. Hvað sjá? Það vissar alltaf tíman, sko. Drap líka 2 gaura þarna. Já, með þig. Ég þarf bara að hetsi, sko. Það er alveg ekki bara að gauða, einu gæðin sem getur eitthvað annað. Ok, geðu þetta. Börnum vætjál! Flott! Skal man ekki valið kamikaze eða? Så man har aldrig ruined a guy i gunfight, sko. Fjorton ping come. Okkur maður valk. Hann er með þess að með skinnið. Jú, það er bara svindlað þessi gæði. Nei, það er bara fucking góður. Já. Það eru bara fucking troll okkur núna. Nomad Lab. Já. Það er ekki hann. Þeir eru með fucking ávið sem að þú getur mjög tekið. Uppi. Á, geðið. Auðvitað náðu mér. Þú nómetaðir ekki fyrir lab? Hvað er það að gera? Ég Nomad Lab. Já, vá, geggjað. Já. Heldur þeir ekki að vera að hlaupa hérna maður og sjá þetta bara?
Skiptir ekki máli. Þessi gæði bara að kom ofanfrá. Frá stíðanum hann já. Gunnaði mig sko. Vinstra megin. Skemmtið þér. Hvað ég að heyri í maður? Áteinar. Right. Það er svolítið mókið þegar með þessu gæði í liði sko. Það er með 17 kills. Ég er farinn, ég nefnir sig ekki. Ekki heldur. Hvað, Dwayne Swing bara fór frá 12-0 í fucking 1